Oh, jadi ibu abenon, aido kapasitas na. Jadi diamu baru nami, moluadong dope kursi, ala kebetulan tamuta imana sian huriah dangadong hudul, asabuak kamu majolo, ima disiamun sian gedongon. Koordinator ikan nonong ratus din na nilakon nang buya salah-salah marangin may kumarat kon kubisyo. Ya buru nami urupihamu muladong bangku siang katon unang adong nasurabo udulan. Ijalo masih pergi dong. Emosi ba? Pasti. Mangarias din na penalti. Mga ano? Mamarpoto-poto sendiri. Pangalubian din sa hal ng riyan. Atin di? Ay na di mo barbit yan niyo. Kaya mo
Buru nami tong ma pare suamu pariban mua asai pasigok nomor BKB. Ya, sambil menunggu pengantin bersiap-siap ya, kami coba dulu satu lagu. Dikaulah selamanya. Ya, karena pengantin kita masih dalam rock makeup ya, tata rias. Hero. See
Yang mania di botoh hasia Tupa oku hadameo di la bumi Asa tung sonak roha Majaro holoki So adoku halo mohola dia Asing siako Upasat na tuhong koluki Nang mangoluaw mo so alaho Sayang giat na diho sa lelengan Asa tunian serap aurohonton Hasian diho masale Biho masa lirik Asia Upasahan Uluki Oras. Berunami, buah nunga. Songonima dihamu amang permusik nami. Gabi mah. Gabi mah. Alan yang masuk ma pengantin nani durhon ni para anak doho parboru asabay damang ma pangiring nai. Dahuli. Musik. Ngaboy masuk mamu. Oke. Pinangido doho hormat dihita sa luhu na sa jongjong mahita. Nalau menyambut pengantin.
Jadi songoni mah hudul mahamuna. Jadi songoni mah tulang. Olang bro. Alanong sikop masuk pengantin. Ba partikianon pasatami matuamu. Nauli mang bro. Batau luti mak. Umara perjolo. Pasahaton. Tutus pangalon. Mau lihat mah raja nami. Jadi songoni mah dihamuna raja ni hula-hula nami raja nainggolan. Neng Roma hami raja ni pamoruam muna raja sihotang. Pasahatot tudu-tudu ni si panganon asa mangaradi mga rajay. Mau lihat yang bro. Jadi Songoni asuhuton. asuhuton. Tubuh Asa sama mencur hita. mahita. Ala neng Asuhuton. Roma pangurut pasahaton. Tutus Siyok panganon. songoni manang dihita na maramarangi asa marna tapak mahita di son. Nalaw pasahatot tudu si panganon tu raja ni hula-hula ta. Boru nami. Asa buak kamu matuson. Na next pasahatot tatu raja ni hula-hula ta. Buka kamu matuson. Tu ada upan ni si raja nami, ada upan nami. Olang bro. Ulang kamu mah. Ya, tiupamu. Kontak. Jadi toleh takiok mak digijang tangan mangalian. Maulate ma di Tuhan di Parsarota di Tikion boy hita marahi pason diiring-iring jala di tugu-tugu do hita. Di Hamuna raja ni hula-hula nami raja nenggolan. Di hari nauli di bulan nadenggan di Parnakot ni mata narion. Di son marna tapak dohame raja ni pamuruam muna raja sihotang. Ima pasahatot tudu-tudu si penganon namar saudara. Namar mula may raja nami. Naong majalo pa masu-masuon pardonga saripeon. Ima yanak kota. Siya bagas joron itu hata mar hite-hite na posona. Ima anak nami nagabe helamuna. Buru ni rajai nagabe paruman nami. Laos di tikoma tauduti. Ima mangulahon. Ada siapa tahot tay na pinukan niya puta si jolo-jolo tubui. Di son raja nami pasahat kami do tu ado pamuna ima tudu-tudu si panganon namar saudara. Tudu-tudu parhorasan do panggabean. Di do na tua-tua balgaso pujion met soata. Molotuk songono per raja nami naboy tarpasahat kami dalan nami law pasangapok kamu na raja ni hula-hula nami. Las marohan ibadan uli na to di muna majalosa. Matuto. Asa saha masong na tua-tua. Siti masiopa gulang-gulang pangaraho na. Met manang nautip penaboy hupasat tami di Tikyon. Tuhat tama na manabay pasupasuna. Bagot na margal to madiagata di Robean. Horas mamu raja ni hula-hula namin na majalo. Sa ditabay tuhat tama pasupasuna di hami raja ni pamaruan muna na mga lian. Buti man raja matuto. Ano may masih calangan? Jadi buru nami. Buat kamu deket tatuson. Jelosong ini do di hamuna mengburu dos do nakok na do tuak na nunga ujalo habi tu di panganon naik pasatu nami tu hamu deke mangada di mengburu. Oh, nauli bang, tolek tajalo mak. Ya, tu kamu. Jadi songoni ma dia pangurun nami marga si hotang tapuji ma tu hatta di bagas sadarion. Sina sogo nunga tau durope. Anak do buru ni hurei mamat jalo pasu-pasu perbogasan sian bagas coron itu hatta marhiti na posona. Ngai pini bagas sadarion naing ulahonot tama adat na pinukan ni puta na perjulu tubuhi na sumaralo tulumon rohan debata. Alani dison hupasatami do dekke si buludur dekke si tio dekke sahat. Asagi ma gabe tangyang nami anggiat saudara tudolok tutoru kamu na salu na pamurun nami. Songoni nang anak do buru ni hurei na mamuka pada ngasawar piau di bagas Tikyon dekke si tio mon sa tio mamual inu mamuna tio bakapas samoto da bottom muna dekke sahat maka naulina denggan sahat maulota sadarion ditupak debata boy madalo denggan di bagasan da melas di roha asa do nai matutu sitik marsigopa golang-golang pangarahuna songoni ipe na boy pasatami na pamuruan nami sa itu hatama manabay pasu-pasuna songoni ma siro nai wana buru. Jalan kau mak? Jalan mak. Second.
Jadi songonima dihita na mardonga tubuh, boru bere, ibe bere, raja ni donga sohota nami do, raja ni alele nami, dison tajalo do de kesimudurulur si raja ni ula-ulata raja na enggolan, molotung hasuhutop hasatan na di jolon, narak majalo mahita di si. Lasong lima di tanah merdonga tubuh boru ro bere toga nenggolan ali-ali donga sahuta terlalu mobil salutna raja ni hula-hula nami di sonong kau jalo hami dek ke siapa murota margasi hotang bolotung di sopen waeng nang rak majalo mahita raja nami sidok buti mahami jadi taduti mang buru Jadi ima tutu raja nami ala nang marsipangano mahita isi mahita na mamilang ala hamudo di hutang mudo ang buru hamami lak tangyang gabe raja nami. Jadi songonima dihita pinasaha ma nalau tangyang mamilang tangyang sepanganan tu bapai situa opuamo si hotang. Adorakso marsipangano kita tapasada rohata martangyang mahita. Jehovah debata amanami namar habangsa di banua gijang marhita nak mutuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate matuhan upasahat tami tu adopamu nabadiai. Alahu pakilalahu kami dohasi doh dengan dibasam di bagasan ngolu nami. Namangaleho nahi pason las ni roha tuhami saat tu bugas tikion. Songoni ma di bugasan nasugo tali Tuhan. Nunga dibuan anak nami dohot parumain nami ale Tuhan tutonga-tonga ni joromi. Majalo pasu-pasu sian ho marhitehon na posomi. Nunga taruli na sida le Tuhan di pasu-pasum. Atong tuari-ari naning rope toktong pasu-pasu keluargai. Asa toktong di bagasan kebahagiaan. Doho di bagasan na porsiao doho pakrimon na siyakoi. Tuhan songonima di bagasan tikion. Dining laudutan nami ale Tuhan ulaon nami di bagasan manuguton. Toktong mahupasahat kami sa luhut tu adopamu. Asa isi maroha do pikiran nami do to dimto di perbadiami. Asa dapot ulaon na dinggan, ulaon na marsangap, lumubi ma ulaon na hobar tulomo ni roham. Adorak susahat kami tu siya le Tuhan taruli si panganon sinumo dohami. Hujalo hami siya na si doho denggan ni basam. Adorak sohu hasagatok kami ale Tuhan. Jolo tupak pasu-pasu masih panganonon. Asa husagatok kami nagabi gugunay baru jalahi pason na simpurna tumatang nami dinalaw mangula ulaw nami jalaw pakihami law mamuji pasangapon goarmi disudia kado sa hurangan nami jolo si sahom may asa tamahami di adopamu mga sahon goar niya na mutuhan Jesus Kristus mauliate madihole Tuhan amen. Si titi may na sigopa gulang-gulang parahut na tung songonipe natupa sa igodang ma pinasuna marjo mahita di hamu ama nami dohot ina nami. Songonima di hamuna raja ni ula-ula nami, raja nenggolan, neng romahami raja nami pasahatos sulang-sulang na tabu asa mga radi marajay. nauli mang buru nung Dia kamana kana radi hami bertugas la pasahatos sulang-sulang na tabu Roma tujolon. Napasahaton sulak-sulang na tabu. Ujalo hamido deke siuk sian hula-hula rajai gultom deke siuk sian hula-hula sia tulang rajai sibolon deke siuk sia bona tulang rajai siregar deke siuk sia tulang rorobot rajai damanik deke siuk sian hula-hula na marhamarangi raja tobing raja siringo-ringo mulutung adong dope raja nami nanaing pasahato deke siuk tuhami pamurumuna radido bihami majalo mauliate ma Hujalo hami do de kesiuk sian horong ni hula-hula doho tulang nami. Hujalo hami do de kesiuk sian hula-hula raja nenggolan batuara. Hujalo hami do de kesiuk sian tulang raja sitohang. Hujalo hami do de kesiuk sebona tulang raja mahulae. Hujalo hami do de kesiuk sia tulang rorobot raja sihotang. Hujalo hami do de kesiuk sian namarha marangi raja isi bolon raja isi mamora. Raja Ipane, Raja Manalu, Raja Sitohang, Raja Siat Jawa, Raja Gultom. Hujalo hami do de kesiuk sian hula anak Madjae, Raja Damanik.
Raja nami, Raja Bulun, mulu tungadong dope nasotar jauh kami, ima di dekesiu na pinasahap muna tuhami pamurum muna, rade dope hami majauhon. Alay moloso dong Raja nami, mau liate ma di dekesiu na pinasahap muna tuhami pamurum muna. Boti ma mardong mau liate. Buru nami sok kamu asa tapasa dekelopan tuhida kana marhamarangi dekelopan tu ahaduli sibatuara asa tamu dekelopan sibatuara dekelopan tu uparannya pu parhusip dekelopan tu uparannya puta lubatukup mana Pak Maria dekelopan tu uparannya puta pusuk buaton mahulai dekelopan tu para nebuta lubar raja. Dekelopan tu para nebuta lubasiatar hutabalian. Sada mak, sada mak. Ya, lubasiatar hutabalian di pasada. Ya, sambil Marsipanganon. Ya, jadi kami mengundang undangan kami dari Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi untuk ke panggung berfoto bersama pengantin. Dekelopan tu persadani buru nainggolan, buru di toga nainggolan. Ya, dekelopan tu pariban disuhut buru kultum. Asa tamu tu pariban disuhut buru kultum. Dekelopan tu punguan Partona Tiga Raksa. Laus Marsita dan Marita. Punguan Partona, tahu tu ketui. Ya. Taruh kamu seon. Dekelopan tudonga sauta P2D Tiga Raksa. Donga sauta P2D Tiga Raksa. Dekelopan tu Persina Bungame situa Jenenggolan. Dan sedang dekelopan tu Pangulan di Huria. Songoni mana
de kelopan na boy basa tami to muna saluna na holongi kami. Untuk pada dia. Untuk songoni be natupa las paruhata Majalosa. Aku itu dengan sahur matua. Oh nama dong aku itu dengan sahur matua. Jumpa kita itu Dumiling tubuh rohaku Tuhoda hasia Arab dodi rohaku itu Oh dalam kami rohamu Ya, terima kasih dari alumni STAN Administrasi Negara yang di Kemenko Marves. Mau lihat nih. Oke. Malodung Jepang Tikina Haduan Good Sound. Burjumaho hasiaku Aidang salah pilih
jadi soalnya mah dia hamuna jadi pamurun nami nakin may basa tamu tutudu si panganon kalau ama pertording namang guru mau lihat tema raja nami dia taringo tudu-tudu si panganon na wala kami itu adopan ni raja raja imana mangaturon mau lihat emang guru alai dostro hatta alah hamuna mapote kanan nih rau dosa kalah namang guru mah mangatur perbagi lah. Oke, manauli maraja ni. Atong molosong ni molodos rohata. Guru nami. Buka ulson. Guru nami. Jadi sok nomor itu lang. Ba. Namar hodongi maulan ni tadon di rajai. Allah. Osang dihami may raja nami asadongan non nami tulaula nami. Allah. Sila ini si bagi dua may na. Nauli. Jadi Pak, ada berapa katringan deh? Oke. Jadi dia mau baru nami. Masa kali dia mau jodoh baron. Baru nami asadongan yamu. Dipotong dua Pak. Osang tunda sila. Sila. Osang tunda sila. Sorry. Oh, osang dosang. Oh dosang kan? Ya, om dibagi dua Mas Suryo. Para birang ma dihami. Iya. Oh. Ya kabe. Jadi soalnya memang baru. Om jabar gula tuh aku nanti. Oh lihat ma jamu raja dulu nami. Baru. Oh, iba buli mo. Iba buli mo. Kali udah kita koin. Sopa-sopa may bagi. Ya inilah bintang tamu kita, bintang tamu ada balaban. Kaburu nami, lain nami. Asa tabagi percamparan. Dia kaburu tay. Kaburu nami. Buru ni nenggolan. Sumpah tak. Buat kamu piring do plastik. Dewa Tuhan hati
Omma Jabar Tuhamu Raja ni ula-ula nami Raja Nenggola Batuara Tadi agak beribu mulai. Saya baik tu son. Ya. Dah. Sudah berapa? Baik kamu dua-dua berapa? Dua-dua. Ya. Akalai nami disompahamu asa tapasahat Jabar tuaka hula-hula dohot sude nama kahologi hita. Si. Mabain. Mabain na. Sa tabi ko lang dia muna raja ni hula-hula nami, raja nami. Obar tu pakateo nami do pamuron nami. Ala di alaman nasida na yung ulaon, jadi di nasida osang molotuk pe sian sobba hubasatabi tu hamu raja nami, naung osang may raja nami marsatabi hamidang manguri sangak muna. Pasata uma Jabar tu hula-hula Gabe majalah horas majalah gabe. Di bagasan Arya non tung malas dirau hado hita dihamuna nama kaholongi hami donga tubu boru song ninang ale-ale. Akaraja nami di pangidorohan nami mangido pangurupion hami tuamu talebo bibere nami partikianon hupasata tuamu mulate. Buru nami isok kamu, adia ka buru nami na kesiburian. Amang permusi nami, Gabi mang. nengro nama akka pamili nami manupaki hami. Bek kamu majo na bartusi. Siburian. Hamu boru nami, boru nami. Boru si hotang, boru hotang. Asaroha nusok mangurupi kaparibamu. Boru hotang. Jabar tutulang nami raja si bolon. Baik namang paragosi nami. Boru nami. Jabar tu bona tulang raja si regar. Parinto. Boru nami. Jabar tu tulang rorobon raja damanik. Damanik. Jabar tu hula-hula Roma muna asa tapak ketiki. Yak kana mga leon pangurupion na. Raja Tobing. Jabar tu hula-hula maramarangi raja si ringo-ringo. Piring remo kamu mula piring nak. Jabar tu ahaduli Batuara.
Hadoli Parhusip. Jabar tu para ni punta lupa tunggup. Maria. Jabar tu para ni punta busuk buaton bahulai. Busuk buaton bahulai. Jabar tu para ni punta lupa raja. Jabar tu para ni punta udah balian lupa siatar. Udah balian lupa siatar tu Pak Angel. Jabar Tukunguan Partona. Jabar tu Bariban Suhut Boru Gultum. Boru Gultum. Boru Gultum. Bariban Suhut Gultum. Jabar Tudonga Sahuda P2D 3 Raksa. Pasal tamu Jabar Tudonga Sahuda P2D 3 Raksa. Ya, P2D 3 Raksa san. Toko ni madihita na mardongan suku. Sa Roma mo amang pasatot tu pak mo na tuwa sutong kulot. Don Jabar tu abuna saluna boru nami. Jabar tu boru nainggolan. Jabar tu Persinabung. Jabar tu Pakulan di Uria. Oke lah, oke lah. Roma hita tusong punguan paparan yung punta Raja Sigurong Ulusi Hotang Boru Bere Tangerang Banten. Jabar Tupunguan Gultum 3 Raksa sekitarnya. Roma hita ujolong siap punguan paparan Raja Sigurong Ulusi Hotang Boru Bere do Ibe Bere Nadong di Tangerang Banten.
langit hasiahan singarani api sadado kolom si baru nauli hasiahan inodoni roha saituho Jelas aja, Bang. Horas. Horas. Terusan. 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 Terus do, mana horas? Langsung terus ini. Tapaisa. Dijanji dari ujung pir terhirima di badan dari ujung pir tersongo dua kaso maripola holombi dua wito terberengan bersitio pantanganku terberengan Rapamu masih pari doho si dori sasing
biar tak sia-sia. Udako gulung tiru pasiana ayat tanah sinari doi nang rupa besato idoi ayat tanah sinari doi nang rupa besato idoi. Tamaisa. Horas. Jadi sahama tubunguan peparannya puta Raja Sigudang Ulu Sihotang boru bere do ibe bere nadong di Tangerang Banten alai aladok tolu punguata sesuai dengan struktur parjoloma anon pasahato tupak sia sektor suhut sektor tolu dungi mangihu ma muse tu DPD DPC wilayah B dungi sama tu punguan naboloni punguan pepara Raja Sigudang Ulu Sihotang Tangerang, Banten, tersongoni ma pertordingna, pirasa ma tukai tua sektor. Mau lihat ma tutu. Jadi songoni ma dihita sektor tolu. Asamarna tapak ma hita tujolon. Apalah. Jadi ima tutu. Jadi ima tutu untuk Jordan angginami dohot ala kinang. Selamat berbahagialah untuk Jordan ya. Jadi suang songoni tutu di natua-tua nami dison rodohami ima pungwatta nabuloni Raja Sigudang Ulu Sihotang tarlu mobisian sektor tolu dinaro gokkondo jauh-jauh muna dinamar pesta hita apalah disadarion tangyang nami na tua-tua tutuat taribata sayang giap ma angginamion gabe keluarga naboy mengbanggakan di keluarga muna dohot di Portibion suang songoniha muna na tua-tuana penggeng saur matua mahamu paihuti hutaka pahopu muna gajang maumur muna. Jadi di son rodo hamisian sektor tolu maboan songon siluan di tangan nami tungso sadia pe nilai neon unang maberek kamu na nilai ni ale holong nami ima berek kamu na tua-tua. Jadi odik pe na hata na boy upasa tami basa itu totong matuhatta na mamasu-masu ita salu na butima. Jadi mau lihat matutu di tuhata pardenggap basai di siala ulota apala sidarion tarnumui mari peparan putar Raja Sigudang Ulu Sihotang zona B wilayah B mau lihat kita salu na tung naholana pe makatahon dong kita masalu nai jadi dohon nami tuha sutul bolon tong mata dok mau lihat itu tuhani ibagasan dos nirohatta doklah nirohatta ima di ulota apala sadarion bison marulam mahita tutu di bagasan las niroha jadi pos roha nami tung songod dia penon di haroro nami bar pak majakum mahamu di harorota jadi songoni mana bu pasatami sian zona B ba pinasa mau sehu wilayah melihat sebelum saat tuami tuboru di luar sektor tolu ang pola Panyaran? Oke. Jadi mulai tema di tuata, mulai tema di ho Pajordan undanganmu tuhami, donganmu nadong di Tangrangon. Las roha di pesta sadarion. Tabba keluarga Siotang di Tangrangon. Ima nata pasu-pasu anak ta sadarion.
Las Roha. Pangidun namin yan, tutuhata gajang maumurmu teh. Gajang maumurmu, sehat tamuna terus. Songsoni untuk Jordan. Inilah teman Bapak yang ada di Tangerang. Kami merasakan apa yang kalian rasakan dan Bapak yang rasakan. Kami juga merasa senang. Secara tidak langsung, keluarga Siotang yang ada di Tangerang bertambah satu. Artinya setelah ini kau harus masuk ke Punguan ya. Kalau enggak nambah, berarti berkurang. Jadi apa yang kalian cita-citakan tadi, semua didengarkan oleh Tuhan. Cita-cita kalian adalah juga cita-cita Bapak dan juga cita-cita kami sebagai orang tuamu yang ada di Punguan. Jadi Sony mah di parmusik nami. Gabe mah. Ala neng rona mahami sian Punguan. Tangerang Banten asa baem damang ma musik Tarbo Siotang. Gabe mah.
do putai. Ayo sama deh. Sinabi. Ombay mana? Semanima diamuna raja di donga sautan nami Ria. Numa bingana jamna. Molo rohamu radi hami daw majalo haru romona. Moli ada. Mauliate madonon nami tudong atuan pardinggang basa siala dilioti tatutu di partiken di namarlas ni roaon buhi hita mangulaw lulota di bagasan sadarion nang songoni di dihamu keluarga dongat tubuh ni donga sautan nami ima si hotang maduk meliate ma partiken dong pinasat muna dihami dinalangin pasaton parbuhi di holong tudong sautan nami jadi Tuhamu keluarga nami ima ama Jordan Jordan tong tutu dison hami sian donga sautamuna dohot marlas ni roha suang soni dohot sian pungwata pungan bolun tong tutu dohot marlas ni roha di bagas tikion andoran sodono kutong parjolo majo pinasaha tu pungan bolun ni Mauliate di pungwan sada satahi. Totong do tutuhi tama do mauliate gudang tua mata perdagangan basa. Ala asi do holong ni rohana dihita saluna. Marbus sirmay di namajalo pasu-pasu perbagason anak ni pungwani. Las do rohanami tutu. Dison lae do inang baol saluna. Diamok kena maranggi rodo kami persadaan punguan persahu tahun curu sekitarnya. Nadong 5 wilayah. Digokodo di Jojo muna le tekas dei diadopi kami jala di naro kami di bagasa sadarion. Nama doho kami maras ni roha. Dia sialan nong majalo pasu-pasu perbagason anak ni muna siatong atongan ni kuriata na kinod doho paromay muna. Alani dihamuna sa luuna dilas ni rohanami madok muliado do kami to mata perdengan basa dalam magini do kami to mata perdengan basa asa di leom matiur ni ulaut ta sa darion saat tuna mangujungi anon dohot diak ka sa luuna akka donga tubo muna paruro muna dileot hatta sa luuna dos ni roha do dame sejahtera na siya Tuhan ni lay sangon hata ni situ itu amadok konom ador haduka may na patuto lobo ador hatiti patuto ko horbo pepeng madua mahamo mangiring-iring anak do boru sahat tu namar nini tu namar boru song-song di amo akan namar maranggi las rohanami dos rohamuna sangon hata ni situ itu amadok konon nami ba saya anggiat matutud di dos ni rohamunay hamuna di paso-paso tuhata las rohanami song-songon itu pengantin baru Jordan ya dohot permaisurinya kami siya donga sahuta pada mulai ate mato mata perdagang bahasa jala di mangido kami tu tuhata saya atok mahamu jadi keluarga yang bahagia atau diliti ador na hamuna mahami persahu tahun jadi tung songoti pe hata namion ba mohon maaf upasat nami tu hamuna pagajak kuma di rohan hamuna upasat nami tu persahu tahun satai sauluan. Jadi untuk kedua mempelai pengantin di sini kami datang parsau tahun ya. Donga sauta yang di perumahan Geria Curug, Rancagong.
kami sekarang saat ini turut berbahagia dan doa kami buat kalian semoga secepatnya dapat momongan seperti pepatah mengatakan jalan-jalan ke Pulau Bali jangan lupa mampir ke Pasuruan. Tuhan Yesus memberkati supaya dikasih anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Parmusik nami ala naing pasaton parbuni holong nama kami siyan doa sauta dia tuturo anami marpangidoan baik kamu majo lagu Perahu Cinta. Perahu cinta. Baik, permusik nam. Anak muda. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling mencinta. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena dirimu jantungku bernyanyi hanya untukku. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Dalam gunung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling mencinta. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Molodung sayat nonam kapabilita marurutang mahita pepala diok pusito patahaton angkarata. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena dalam hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau
Horas. Horas. Mauliate, kepada Bapak dan Ibu, rekan kerja dari mantu kami, dari Kementerian Menhukam ya. Hah? Oh, mantan Sekjen DPR Siregar, Bapak Edi Siregar. Apabila ada untuk mengucapkan kata untuk doa untuk anak kami dan mantu kami, tempat dan waktu kami persilakan. Shalom semua. Perkenalkan, saya Edi Siregar, pernah menjadi Sekretaris Jenderal MPR, dan kedua pengantin ini adalah anak binaan saya. Karena itu izinkan saya memberikan ucapan selamat kepada kedua anak saya. Saya juga didampingi oleh anak saya dari Tangerang juga, dan ini dari Bali. Ya. Jadi mereka dulu sama-sama bertarung, berjuang untuk membela ideologi Pancasila. Terima kasih. Monica, Jordan, abangku Nenggolan, laiku Uta, apa marga? Si Hotang apa si Tohang? Si Hotang dan di toko Purun Nenggolan. Saya merasa bangga dan sangat bahagia ketika buruku kemarin hari Minggu bersama Jordan datang ke rumah khusus menyampaikan undangan. Rupanya mereka masih ingat ayah. Mereka panggil saya ayah, kecuali Monica, Teresa. Manggil saya udah, tapi Jordan memanggil saya ayah. Semua anak-anak saya se-Indonesia memanggil saya ayah. Kalian dipersatukan oleh Tuhan melalui perjuangan kalian. Kalian saling mengenal, saling katakanlah, kasih mulai tumbuh ketika kalian bersama-sama belajar. Ketika kalian mungkin saling berbagi soal atau saling menantang soal untuk menjawab pertanyaan 4 pilar. Tadi udah mengikuti di situ, ternyata memang benar bahwa kalian mulai dari situ tumbuh kasihnya. Dan inilah yang kedua yang saya hadiri pernikahan ketika sesama anak-anak 4 pilar menikah. Satu waktu itu di Sulawesi menikah dengan teman lombanya, teman bersaingnya dari Kalimantan Barat. Ya, saya hadir di situ dan saya yakin bahwa apa yang kalian pelajari dulu membuat kalian masuk gampang ke perguruan tinggi ketika kalian diberi tes wawasan kebangsaan. Pasti nilai kalian tinggi, mungkin 80. Karena waktu itu udah menetapkan untuk nasional itu standar minimal 75. Jadi kalian di atas itu. Dan abangku dan lahiku berbahagialah. Mereka adalah orang-orang yang setia kepada bangsa dan negara, kepada ideologi Pancasila. Dan pasti setia pada pasangan masing-masing. Karena mereka dipersatukan dalam Tuhan. Jadi borat mau inang, dapaton ma rumah bagas muna baru bersama Jordan, sehat-sehat, damai, berantem boleh, tapi tidak pukul-pukulan, tidak maki-maki, dan jangan pernah keluar kata marsirang.
Ya, itu tabu. Jadi untuk semuanya selamat, terutama kedua mempelai Bereku dan Boruku. Tuhan memberkati. Mungkin ini saya kenalkan, ini juga ini dulu sama-sama teman mau bertarung. Ini lawan kalian di final. Dan kalian harus mengakui bahwa kalian masih kalah sama putri-putri Bali ini. Demikian, terima kasih, Tuhan memberkati. Shalom. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak dan Ibu atas doa restunya untuk anak kami dan mantu kami. Kiranya Tuhan membalas kebaikan dari Bapak dan Ibu. Sekali lagi terima kasih banyak. Songonima dihamuna amata raja dot inata suri pada raja nidonga sahutanami sian bona pasugit pakat dan sekitarna. Partikenon pasata bitong. Maulate ma di amang protokol. Suak songonima dihita dengan sahuta ni abang nami apala di obason khusus na pakat hawagong. Alaw nung nga dilihat dihita partikian amang Roma hita tuson pasahaton nahobar tusi. Jadi buhadi hita mang isi mahita na pasahaton hata na uli hata na denggan tuto tonga-tonga ni keluarga hasuton. Sada silop pagadong 2 silop 45. Tukulan nawe makatao sudah mendapatkan uliat Jadi melihat di Tuhatta, melihat manang diita sa luhuna. Dihamu keluarga besar si Hotang, disondro dohami imasyan dongas sahuta na siya pakat hawagong. Diharoro namin di Tikyot tutu ima di ari pesta sesuai dohot undangan muna na hujalohami. Melihat di Tuhatta, melihat manang dihamu, huberi kami do songon dia las ni rohamuna di Ulaut Tasadarion. Jadi siang giap matutu di Ulaut Tasadarion siya nama buka satu na mangujungi uli mardala doh dengan di bagasan las ni roha doh di bagasan dame. Jadi godang dunian hita perpakat tuk songonope paroro nami di hamuna lay nami dohot keluarga besar si Hotang ba marbuhabain mahamunate. Jadi asa dohono nami masongon sido didok na tua-tua andor hatiti manogulombu tali ijuk manoguhorbo nang naksaro matua malay kudohoti botok kupa iring-iring pa upusatu namar nini sahatu namar nono sahat ni sulu sahat matubotian sahat titigaras sa ileleng mahita bangulu sahat mahita tupanggabian jala sahat mahita horas-horas. Buat pengantin, kalian telah menerima pemberkatan nikah dari gereja oleh hamba Tuhan. Apa yang disampaikan oleh Bapak Pendeta, semoga itu dicamkan dicamkan dengan baik-baik. Jadi kalian telah bersumpah dan berjanji di hadapan marga keluarga Nenggolan dan keluarga Sihotang sehidup semati dan seia sekata, sepenanggungan dan sependeritaan. Jadi apapun yang kalian cita-citakan semoga sukses, selamat menempuh hidup baru dan dapat momongan anak laki-laki maupun perempuan. Jadi pendek pehatakon imanaboy pasahaton nami tuhamuna tuhat tamana pasahaton nauli na denggan dihamutar suak songoni nang dihita salu na. Jadi amang parwal pargoci kan be. Oh, mulai nek taban di dongan tu piabe. Jadi pinasa ma tu bereni ba. Maulate ma di Tuhata, maulate ma nang di Parsorata, suak songoni ma parjolo sahale maulate ma hupasatami sian horong ni hasuhuton keluarga si Hotang. Suak songoni ma raja ni hula-hula Nenggolan. Jadi nadi pada tamu tuhami partikian. Jadi ima tutu di tongah-tongah ni keluarga ni abang niba. Takas do tutu songon hata namat dok gokodo si paimaon jauh-jauh si adopan. Tari do di Ulaut Tasadarion abang nang do kakak
marna tapak dohami saluhut donga sahutamuna na adong di Jabodetabekon Huwaliangsa ima dilas nirohamuna omma las nirohanami nahupatari daok kami marhite haroronami di Obbason di ulata ulas sangapon. Jadi pos dorohanami di abang niwadot keluarga saya di pasu-pasu tuh masaluhut keluarga nang dohot dilihat tuh ma gajang ni umur di tengah-tengah ni keluarga asa adong lama modaya anak kota si Jordan tu jolonon asang giat gabe keluarga si Tiron ibana tu jolanon. Jadi songonima songok kata tu tengah-tengah ni abang tu keluarga ni abang niwa songon hata di situ tuan nama dok ador haduka to guto ni lobu ador hati ti to guto ni horbo pengkeng sor matu ama abak kudo nok kaka mangiring-iring pok pusat tu namar nini sa tu namar nono suak songoni be molotung na holanope na boy upasatami songon parbueni holong manang ulos tonulos sadari di tuhamu keluarga pos dorohanami unang makurangi di rohamuna om mahuroan na boy tarbain dongan sautamuna saluhuna tutonga-tonga ni keluarga lau mangurupi hamu songonima hata sautik suak songonima tu yanakon nami Jordan inilah kita keluarga hawagong pakat hawagong ya mungkin sudah sering lihat sebagian tapi yang jelas inilah teman-teman bapak semua dari kampung ya. Jadi saya percaya buat Jordan hari ini engkau telah berkeluarga. Berarti konsekuensi untuk berkeluarga sudah kamu pegang. Saya nggak usah menasehati. Yang penting kalian berdua sudah berkomitmen untuk menjadi keluarga yang berbahagia dan yang paling penting takut akan Tuhan. Jadi songonima naboy terpasatau tuanyak kota songon hatan di situ Tuhan manhurokon bagok na mararirang ma na pihak di tongani onan badamu naso jadi sirang todimu nama atong masigonggoman jadi ala perpakak do bapa opungmu perperlitan tong dodohonokku mololauho tu pakat terus sema tu parilitan di dia ho mangalakka di sima daho dapotan parsaulian emesi tabadua ma parlinggoman di siborok amat tade batano nomor tua huhu mahita di parorot amang pargual pargosi ngamalo aunian aleo malu adho baik kamu mah musik nagirangi alang-alang dairi Dauri bang alang-alang dairi mau lihat ya mak arang-arang dairi setawi jo tutu parmusik nami wah jadi adok permintaan ni abang nami Pak Jordanon ngalaw-law ni hari di pasa tuhami hamu dong asahutan nami kemarin di dua mua pala salagu pe unang pala mula tu ref na inna muse setawi amang ate setawi amang bek kamu maju amang lagu buanau taruh aja pita-pita nih unak salah nok kucini lagu iya Oke. terbal kali ya Edo, itu tutu asal langsung berdalam mah sambil marit dia teh. Ayo buanau Oke, untuk Leni mana ibu mate. Teruntuk untuk Jordan ya dan Boruku. Saya juga nenggulan. Oke. Oh, kakak berdanira, kakak itu. Boana dahasia sambil jalan maranturi ya behola nang niat au di lambungmu satu kipeito unang tinggal honang sasaran holako
haki Malan Ai holako dinibiki Kumagarkan busuk buhi Holong nadi haki Guna somuba siako Surabaya Marian Dungdunganku bulani Surat toroku marisi Di sini surati Asa takas di motoho Asa takas di daho Tungso ada hasian sing siako Oh Maria Almariho Hitana dua Cabezada Hola Poti Holako dirohaki Ai holako dinibiki Tung magyar Yar pusukuhi Holong na dirohaki Tung nasobuba siako Dungdungku bulani Surat toroku marisi Di sini suraki Asa takas di motoho Asa takas di daho Tungso ada hasian sing siako Almariho Hitana dua Cabezada Sambilan Perahu Cinta atas sama Nagirang. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Kamu waktu siap ke seniori, ate. Ke seniori waktu sih. Hawa. Hisa. Cerita buruk, jangan dengarkan omongan orang.
pusitong, tusam mahita pungu. Oke, unna mahita te. Mauliate di tuhata, mauliate di tasudena. Jadi Tuhamu suhu nami Pak Jordan dohot halak inang dison rohami siap pungat tapuno pusitong hitana sopu rohami ala yang rohata ala majalo pemasukan anak tasadarion tuk sono pihami naro di berako di salion om mahita sopu jadi pasato kata pasama tu penasihat nami opo cici bam masa harus kita bapuda Gabe majalah horas majalah gabe. Mauliate madi tuhata, mauliate manang di tasaluhuna. Di bagasan arina tiur di arina dengkanon. Di parnako ni matanya reon. Asanako mahagabion nako hagabasanon. Numai pe dia kados ni rohata. Nasian peparanyo putau pusitong. Nunga di bereko marna tapak boru doho bere. Siang giat ma keluarga na bahagia. Di tonga-tonga ni hita keluarga. Terlalu bomi ma di tonga-tonga ni tuhata paho punami. Amang parmusi nami nanyala ni si manago na punan si botari. Nung jarjong-jok kami di sana hira paparan yo punami pusitok si hotang nasia busuk. Asa pasahaton si pasahaton mahami. Asa saha manauli saha nadenggan. Tipakon yo puta mula jali. Jalabe kamu manau patusi di deng. Dede, si Malimunay. Ay, natakon.
Ica mamang, tapa Ica. Mauliate madihamuna amanami doot inanami na makahulong yami. Dang terbalos sami saluhuna dia kapabenan muna sa ituhat tama na maloson. Atong dido na tua-tua bago na malharto maditongan ni Rubian. Horas mahami na majalo sa itutabana madihamu na mangalian. Jadi song nama dipahopu kuboru. Ambillah sebanyak-banyaknya, masukin ke kantong pahopu yang laki-laki. Sampai gini. Tapi satu tangan ya, satu tangan. Oh, satu tangan. Sebanyak-banyaknya. Oh, coba kita saksikan. Teruson, terus mapung. Teruson. Oh, iya. Ambil. Sebanyak. Oke, jangan dua kali. Jadi song nima tuan anima nang hala inang, om manada narosian kapamilita, saya tu hatta nama masu-masu, saya tu dengkan nama tabau di tonga-tonga di kalugata, botima, bekamu matu inganan. Lanjut nama. Satabi godang dihamuna hula-hula nami tulang nami. Mangido partikia kami tulang asa masih pasegia kami hamina dongat tubuh. Nauli amang buru law kamu mah. Mauliate madihita saluhuna namar dongat tubuh. Asa masih pasada kita disuku-sukun ni hula-hulata.
dihamuna raja ni donga sabutuhan nami, raja ni donga sapadan, sudena hamu ni hita nama si Allah nga di bagasat Tuhan. Tarlubobi ma, nama nakasih hami raja nami, dihula-hula nami, rajai nanggolan, rajai si Tohang, rajai mahulai, rajai si Hotang, do rajai hula-hula nama Hamarangi, rajai si Bolon, rajai si Mamora, rajai Pane, rajai Manalu, rajai si Tohang, rajai si Jawa, rajai Gultom, do hula-hula anak Majai, rajai Damanik. Akatulang nama napal kasih hami, buhanu mai tulang, nung ngahudul hamu di inganan nau, huwek kami tulang. Raja nami adong don notikina mangalap paniroy kami tuang makatulang nami, sidok boti mahami. Sang-songonima dihita nama dong atubu poparanyo putas si godangulu si Hotang. Didok na tua-tua, tinali kuling-kuling tarida holi-holi. Hita nama Ramarangi, gokdo hita di bagasan akap partuturata. Saunaria ka anggidoli, dihami mabona ni ulaon, hupasa tami matuhamu akka anggidol nami, sidok boti mahami. Mulai tema tutu dia muna akang doli nami, alek kamu tu kami partikian, song kami somor dua sorgani musuh, nunga tutu di pehutu kami siang dia matutu ulauton nadenggan, jadi songani matutu tuang gini ba, dua pertolu, mang nai sepitan non raja pangalusi tu hulaulata, basada marwata, horas. Mau lihat tema dihahaduli peperannya puta raja sorgani musuh napa satu partikio tu kami raja Sitorbadolok molo siak kami raja Sitorbadolok ngados rohanami manang naisepian no siak kita nagawe raja pangalusi si disukus si seni raja ni hula-hulata manulupi nauli mahami pinasama tu peperannya puta raja Sirados. Mau lihat tema dihita peperannya puta raja si godangulu si Hotang, di namar Hamarangi, si Pitu Tali, siar raja Siahan, satu raja Siangkian, siar raja si Pardabuan, satu raja orang kaya tua. Pitu mau puta namar Hamarangi. Jalabonan asuhuton ima raja Siakangan raja si Pardabuan. Idok na tua-tua tinali na huli kuling tados dotok tuli huli. Bolo marulao na hana ang gidoli matong nagabi panaboli. Songon ido do sebalik na bolo marulao na ang gidoli hahadoli na ma nagabi panaboli. Ope nung aliliat to tuhita na Marhamaranggi. Siap kami siap peperannya putra si nomor 4 Sirados Sadamar Hatta hupasaha ma tuang gidoli raja Simarsoy. Malati ma dihamu hahaduli nami nung ada pasahat tamu tu kami si nomor 5 raja Simarsoy. Bolo siak kami si nomor 5 tung nai sepehitan non nagabi raja panukut tu hula-hulata pangalusim sisada hata mahita. Kupasa matu si nomor 6. Nomor 6. Ajilau. Jadi mulai tema pas kami tu hadul nami, konpeng wailak kamu tu kami sinur pitu, bah HMP bah sadama ruhan nami, sian angimuna sinur pitu, manang isi penok kita napasaton sukun-sukun. Nah, terus maruhan nami. Jadi pas kami mah. Jadi biasa ma tu ketua punguan para raja si Godang Ulu mangodoson isema natabajolo abal tikion.
Melihat tema di dongakku sian si nomor 2 tu satu nomor pitu punguan si Godang Ulu nadong di Tangerang Banten. Nakin ngamar sadata hita isema siak kita nagabe Raja Pangalusi di pesta Tasaderon. Sonari siak kami tapasarma tu si nomor tolu gabe Raja Pangalusi siak kita ulama do dengarang ya. Jadi mau lihat ma dihita na marhaha maranggi peparanyo puta Raja si Godang Ulu si Hotang suak songonima nang dihamuna pengurus nami. Nunga takas sita masih sukunan masih paliata kata aku ni na masih pasangapan. Pitu matutu hita peparanyo puta. Mulai siar raja si perdabuan satu raja orang kaya tua. Bona suhu di ulauta apalah di Tikyon ima siapa paranyo puta raja si perdabuan manang raja si akangan. Di dosni rohatta di pasahata muna tuhami peparanyo puta raja si Torbadolok. Nagabe raja Pangalusi di suku siseni raja ni hula-hulata rajai Nainggolan. Hujalo hami mai di bagasan Lasni Roha. Suaksoni ma dihita peparanyo puta raja si Torbadolok. Ise mahita nagabe raja di Jolo. Dos marohata. Gabe majalah horas. Hujalo mai jalahu ulahon di bagasan uduk serep ni Roha. Anok ya. Asa tapudak ni si bagading mangangkat tudolo ni pangiringan. Horas mahita na marha maranggi. Toktong mahita si sada ulaon. Jala toktong mahita marsi pairing-iringan. Suaksoni ma dihamuna nahu parsanga bihami. Horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula rajai Nainggolan Batuara. Tulang rajai Sitohang, bona tulang rajai Mahulai, tulang rorobot rajai Sihotang, hula-hula na marha maranggi, rajai Sibolon, rajai Simamora, rajai Pane, rajai Manalu, rajai Sitohang, rajai Siat Jawa, rajai Gultom, hula-hula anak Majai, rajai Damanik. Tulang Raja Bolon naik pukaun nami ma dia kapakatayon nami do raja ni hula-hula nami rajai Nainggolan. Dak pirto di nami tulang dinalaw mamuka akaulaon nami molosot ipak do pe parhudul di rajai. Nama nakasi mahami raja nami bawa tulang ati pak parhudul di rajai. Gabe majalah horas Dabo doan no ditikina tulang rodo hami tuado pamuna mangido panuturion doho pangajarion disiala rade dohot diaroromuna godang ma hupasahat tami mauliate horas majalagawe dihamuna na pinarsangapan. Suaksoni ma dihamuna buru nami bere dohoti bebere amang buru na burju hamudo hupangasahok kami dinalaw makubasi akan nahobar tu laut taon pos rohanami amang buru unang daw-daw hamu lumobi di boru Parlopes asa Victor sikap-sikapan no kamuna law makubasi nahobar tu laut taon. Suaksoni ma dihamuna inata soripada. Hok mahamuna akainang dihudulam muna atu pamuma na puram muna. Molo petungadong akasihataum muna nanget tamu marhusip. Manang nasian ue abek kamuna. Ainung ngaro akka teknologi na canggih numain. Asaboy hohom jala une mardala nulauta apala di Tikyon. Lumobi madihamuna raja ni donga sahutanami. Didok na tua-tua tinabahaula dorung botaria gotana.
Sisada hasuhuton dohita amang raja. Dia kasih ulaun nakpe maragam akamargana. Disomahita amang raja marna tapak. Rak mangadopi mahita tu raja ni hula-hulatta raja inainggolan. Buha amang raja ngamar na tapak kamu raja ni dong sahuta. Gabe majalah horas. Suak sonima dihamuna amang parmusik nami. Hok mahamuna amang dihudulam muna. Asa saur-sauri hamuna anon. Dia kapak katayon nami. Do raja ni hula-hula nami. Rajai nainggolan. Jadi songonima tulang raja bulun. Raja ni hula-hula nami. Rajai nainggolan. Nungados roha nami tulang. Partikiope upasatami maatur rajai. Mau lihat mamang buru. Jadi lihat kau mau jadi bertikian asa masih pasadatahi kami nama donga tubuh. Ulaur rajai ma. Soalim berita nama donga tubuh para ni puta toga nainggolan. Radak pula lilik kita masih pasadatahi. Ai dua do opukta anak ni toga nainggolan. Imana berjolo mai oputa raja si batu dapat dua oputa raja si hobar. Noaing ulau non iman di popara di oputa raja si hobar. Di noai pe songai dok tua tertali kulik-kulik tados tuali holi moluanggina marulaon ang hahana ma nagabe panaboli. Alaida kana do ratingna. Hata ni hahana tong hata ni anggina. Alani madustitahi mahita noai kuasatai matu hamuna popara ni oputa raja si batu. Mauliate matu pahon ya mata dewata. Mauliate marihita papara no puta toga nenggolan ido tutu somalna di namarulau kita marlas niroa di bagasa sadarion diang idoli ma nagabi hasuhuton hahadoli ma nagabi pakatay asa tinalik kulik-kulingin na tarida holi-holi ang ginama na marulaon hahadoli ma nagabi panaboli saunari pe dihita paparan no puta si batu nung asahat tuhita pakatayonon dos marohatate ay dua dihita songopak ni manuk paparan no puta si batu jadi tadok nami do tadok mu abang padok nami do anggim nang padokmu hupasatay matu hahaduli nami pakatayonon uluhom mamang Mauli ate parjolo ma hupasahat tuhita akan amarhamaranggi pinoparnya puta toga nainggulan hulala nunga sadahita mulai siya bunaking alani rakmahita iso di siamuku do di siabiraku molong nahurang manang nalipian do di pakateoku ba guitamuau sian siabirang mang nang sasiamon sok-songoni manang dihamuna akainata soripada ala nang makatay makaraja atau pamumana puramuna molodong pe nanang susi pomuna melalui uyamay bain ate sok-songoni do boru nami jonok kamu dilabung nami abohadong akan nagsisuron nami torsigopa muna tarlumo may dihamuna do ngasahutan nami nasian PD 2 3 raksa P2D 3 raksa idok jonokin na partubu jono hapar hudul ade ba manang nabuhape alahamuru na sa hudulat do hasutonon posdor haku narapita laho mga dobi pamurota raja si hotang buha ngati pa parudul muna mauli ate mahu pasatami tudong sa hutanami tarlumawi may dihamuna raja ni hula-hula nami do tulang nami rajai hula-hula nami raja gultom tulang nami rajai raja si bolon
Bona tulang nami rajai Raja Siregar. Tulang rorobo nami rajai Raja Damanik. Hula-hula na marhamaranggi rajai Raja Lubat Tobing. Doho rajai Raja Seringo-ringo. Tulang na burju naing makatay mahami dohot pamuron nami Raja Sihotang. Dakpir tarotok nami molo sojolo tipak parhudul muna. Laho payhutihuk pagkateon nami. Ano ditikina raja nami mangido panuturyo dohami siya rajay. Diaka nanaing si Panginoon nami. Boha tulang nunga tipak parhudul mo. Mau lihat gudang mahu pasatami. Soksong ni ma dihamuna amang buru nami nunga mangarari hami pasatami partikyatom. Tau duti matulang. Mau lihat mah tapasahat parjulu ma tapasahat hamo lihat yon nirohatta tua mata pardenggab basay. Takas dohu pakilalahok kami di nasahat kami tu harbangan ni hutamuna. Rohame siap Pulau Samosir madda potok kamuna. Takas minar pardo pahamuna majako kami saha di hutam. Laos di parade hamudo inganan nami di karosi namar sadaran gatini lagi tiar. Sadar matutua ka pasu-pasu setu hatta dapat otak tarlumubi may dihita namar hula namar boru. Matutu. Tutu amang boru. Songonido alanang mulat teman amak katai. Ba artiai na bonani ari si pahasada bonani bulan. Alanang pukot ma amang boru makatai. Ba pasahatamu ma pinggap panukuna. Gabi majalah horas raja nami baris ni gajah dirurani pangaloan. Molomar suru atong akka amata raja denggam may atong oloan. Molodung ni oloan dapo ma pangomoan. Asa bisar mata nyari siak kabisaran hasudutan hapol tahan ni bulan. Mangarade maraja nami neng Roma hami pasahaton pinggan panukunan. Buru nami. Mau lihat mah amang boruh nunga sahak de pinggap pasu manang penuaing gabe pinggap na pution gatini pinggap pasu mon anggia masu tuhata dihita namar hula namar boru tuak ka areneng ro laos disodo marisihon boras ribur-ribur torok maribur matutu akka pinoparta tu akka tikina nengro. Matutu. Jala oras sipir ditodi. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma todita laju-laju ma nang pangomongan. Matutu. Laos disodo di pasahatamu napuran tiar. Napuran si bailas dohani akka inata sori pada suang songoni nang akka raja. Dohonom matutu napurat tano-tano ranking masih ranggongan. Melutupe badata pada udah bang boru batot di tema masih ongkong. Matutu. Jalalaus di pasahtamu no tong dison. Ima hepeng rupiah si palas rohani akka inata sori pada sok songoni nang akka raja. Asa hupar sahul ka memang berhuwa mau tulu asa tubuh ngolu-ngolu. Hupar sahul ka hupakke majo partikyo nang burua ke sahu pasaha tuak ka pasatan. Ulahor rajaima. Dihita namar hamang di pinoparnya putta toga nenggulan. Di son nungah hujalo hami sian pamurota raja Sihotang. Ima sian pinggap panukunan. Alani ala dua duhita sada mau kupasahat tu si batu. Sadamon tu pinoparnya putah si hobar. Dos marhata. Jadi yang kuna sadaw nage
nidurungin na pora-pora dapo si bahut. Molodong kasilas ni roha pitor hatok mabinay tuhajut songoni majo. Jadi mulai tema di hamuna raja namang burnami nuaing pe naing romahami dinong di pasahatamu pinggan panukunan. Itu tuh amang boru naing pasaton nami ma pinggan pangalusi. Sada asasada mahamu tong dina mangalusi suku-sukun nami sada songon aik dayon unang mardua songon aik songon padayon dituak songon ima romanaha mengarade ma mang bro nunga mengarade hami tulang mau lihat ma raja nami, raja ni hula-hula, raja nainggolan. Makuling ogok sawangunan pinaluni amat tabargosi. Nakin nungahu pasahatami pingga panukunan. Nuaing pe mula matuhami sada nagabe pinggan pangalusi. Leak kamu maju tulang partikyot dihami asa mardos ni tayami ati tulang. Ulah kamu mang boru. Jadi soni madihita namarhaha maranggi poparannya puta raja si Godangulu si Hotang. Didokna tua-tua baris hudul di jolo udur hudul di pudi. Di son nunga hujalo sada pinggap pangalusi siar raja ni hula-hulata rajai nainggolan. Dos marohatate molotung au biasa hatanna sude mahita dapot akanauli. Dang dohonok kuni duruk pora-pora ala las pasahatok kudo om muse tu ketua bidang paradatotta Tangerang Banten tuna tua-tuai jadi soni mamang padi pos maun jadi soni ma dihamuna rajani hula-hula nami rajai nainggolan nunga sadarohan nami tulang partikiope upasahatami ma turajai. Mauliate ma mardonga puji-pujian hulahi hami tutu hatta. Dina pidahami lasni rohamuna majakon haroronami hula-hula muna raja nainggolan. Tarida doi di haradion muna. Suaksongoni do nang akka disipanganon. Disido ladina, disido daina. Sir nang sirana doho asomna tuktabo tarlumowi may doho di aik na tinahwa munay tung lasma rohanami takona de amang boru say jolo ninang nang doin nasa ninungnung jolo pinangan asa sinukun namanukum mahami di hamuna raja na amang boru nami dia malaka na dia maunok na dia mahatana dia manidok na asa takasma pabuah hamuna mulai ate mang bro gabi majalah horas tulang manukum marajai taringo di sipanganon nauk tapar saulihoni tulang raja bulun didok na tua-tua marbau taduk marbau holi-holi godak si butong-butong otik si pirnitodi pamurnas may itu dagik saudara may itu buhi si palomaki bulu may si paneang holi-holi uhut si paulak hosaloja asa si titi manahopa golang-golak pangarahu na tuk ngotik sosadia pay raja nami tuhatta manamangguhi dohot pasu-pasuna molotuk sosadia pay raja nami dadahami na makulit alay molo petong na makulit di hilala rajai makulit pa adok kumay dihami raja ni pamuruom muna asabuhi do pe musay patupaon namin na lobi tumawar do pe siyanon lau pasangapok kamuna raja ni hula-hula nami asabago na marhal to maniaga tad di robean horas mahauna raja ni hula-hula nami na madjalo uhud na mangaton ditabay tuham madihami sinadongan raja ni pamuruom muna na mangalean iya hatan ni si panganom masak do lopan naso sadiai panggabea parhoraso do nanido na sidok buti hami tulang mau lihat ma tutua mang boru
si panganon parporasa panggabian matutu hata ni si panganon naong tahasiap hasagaton naking alay tutu lang dohonon nami ma tuhamuna raja namang buru nami asa dihamuna amang buru nami takas do huidahami las nirohamuna molotumpe di si panganon naking si panganon panggabi parhorasan alay songon hata nila tua madok ba songon dia ma songon dongan na si donganan mardala songon si donganan songon inang dihita dia ma tabani panggabian parhorasoni amang boru asa si bigyon ni pinggol si bigyon ni natorop laos si piopon di bagas roha pinasama tumang buru gabe majala horas tulang ido tutu marakup tutu songon na hudul udur songon na mardalan marakup do nauli mardonga do nang nadenggan asa takas matutu uju purba takasama uju wakola asa takas sita maduma lam takas ma diaka nama mora takas matutu hami marbua-bua tu adopan ni rajai dohot tu nalia nalolo siakup ni gabe-gabe siakup ni horas-horasi tulang raja bulon nasugot di manogo ni ari rodo hami madapot tor rajai dinalau mamuhai ulauta di bagasas sadaryon jalan lausrap udur dohita raja nami mangudurhon anak doh boruni huriai lau majalo pamasu-masuon pardongas saripeon siap bagas joro ni tuhatai marhite naposonai nung ngasikop nasida tulang majalo pasu-pasu parbogasoni anak nami gabe helani rajai buruni rajai gabe parumain nami marhado muat tusima tulang laus ditikyom maniat tulang pasahaton nami sobbani adat sobbani uhum sinamo ni buruni rajai asa parsidohon niya kamu na tulang mamasu-masu hami saluhu na raja ni pamuruom muna marhite tang yang muna tua mata martua debata alay lumobi matok tu anak dohot parumain nami asa gabe rumah tangga nadenggan jala rumah tangga sitiruon nasida 17 tahun matulang siakup ni gabe-gabe siakup ni horas-horasi marhata sinamuk mahita nuaik tulang mau lihat matutu tunglas dorohan nami bigi di nanaing marhata sinamuk mahita hape amang boru oh lo tulang ima di naung majalo pasu-pasu pardongas saripeo boru nami naung gabe parumain muna anak muna naung gabe hela nami nasugut marhite naposona tutu amang boru maria-ria do nang los ni rohanami alaya amang boru ido sikopna ba tumbas sailas rohanami nunga tutu pitu lili nami pawalu jugianna nunga uli ni pinami bukamu matong bagas nami nuaing sadia ma sinamokna songo dia ma piga mahudana piga ma horbona sangonima nang serena asal boto hametong laho paradehon inganan na songonima mang bro mauliate malabok puso matulang tutudoy tulang bamolo pinahuta buru jaloom masinamo na tohomay tutu raja nami jalamuse diak kana jolo tarbarita do raja si hotang lumobyo punami diak kana mamora do tulang alai turi-turian namay tulang hamoraon nyo punami na jolo nung suda betulang ditikiro krisis monetary dohot pasikolahon naka beremunaon jadi nian tulang madanggurot tu dolo do mga leot tu hula-hula alay hasik do tangan madanggurhon na swada
Hubay kami petulang ulaonon dang alahina adong dihami. Alay alatakas do huboto hami. Hula-hula nami rajay na inggulan. Akka hula-hula na burju jaladang nagulut di sinamot. Alay gulut di holong dohot gulut mamasu. Soba nami mardongan ele-hele nami tu adopan ni rajay. Taringok ni sinamot ni buru ni rajay. Asa sahali mangelek, sahali makatahon, jala sahali manobahom mahami tulang. Jala hupasada hami may raja nami, gabe ringgit sitio suara, manang hepeng rupiah na sineta ni pamaretata. Di sima horbona, di sima lubuna, di sima hodana, di sima nang dorbiana, di sima musemasna, di si perakna, di si serena, di sima nang berliana. Jala molotuk siap pangiduang ele-hele nami tulang, dukos sipulan non ulaw taon, lasudu tatamanian ulaw sadari. Songoni mapangiduan ele-hele nami tu ada upan ni rajay. Mauliate ma amang boru. Berarti ulaw sadari mahut iduate. Songoni matulang. Mauliate ma amang boru. Ang guaw nekolohod do jalo alay. Asatung merdos ni tahe hami akka namar hamarangi. Suak songoni nang boru nami tarlumuwi may di raja ni hula-hula nami. Hupakke hami majo partikyo na nang boru ake. Ulaho kamu matulang. Sok songoni ma di hamuna boru nami. Naking nga di patangi hamuna dia pagkateon nami doho raja ni amang boru nami paribamuna raja Sihotang. Abuhadok si doho nomuna. Hupasatami tu hamu boru nami. Di hita boru ala di basahat hula-hulat ta tu hita pakkatayon. Wah, Roma hita asata lusi hatani hula-hulat ta. Wah, dos marohata sada sisuan gadong dua sisuan ubi meta. Oke, mulai tema amang hula-hula nami. Adi piutu tami tutu dia kaulau sedarion. Jala di pasahat tamu tiki tu hami boru. Jebolo hami siap boru. Nagabe sada di ngotingot di hami. Takas do habe di piutu tamu songon ni pasan na tua-tua. Tako ina tu si puli tua tu si deak mangi tenauli do habe mangarera tu nadingkad do habe ulaunon. Jadi si donon nami balitang mapanggabe tu madak si taduan. Arita matong namar pamili namar saleroha molototong marsi pololoan. Soni maatas yak kami hula-hula nami moliate. Mauliate ma di hamuna amang boru nami do boru nami ba Las Maroka. Suak-suak ni manang dihita, pinopar niyo puta neng gulans. Boha, sada mahita, songon hatat tanah jabui. Suak-suak ni manang dihamuna dong asahutan nami. Boha, songok katat tanah jabui mati. Mulai ate ma. Tarlumowi may dihamuna, horong ni hula-hula nami doho tulang nami. Di jolo hamuna sia duo di pudi hamu si paimaon di tonga-tonga hamu si haliangan. Raja nami Raja Bolon. Nunga di paihuti tamu pagkateon nami doh raja ni amang boru nami Raja Sihotang. Alay dakpir tarotok nami lahon mangulohon. Pangiduan nasida di hata ni sinamo ni Beremuna. Ibebere mo pahopo muna. Alani, mangido mahami, tuhamuna raja ni hula-hula nami, doho tulang nami. Asa tiroy hamu hami. Asa tukpir tarotok nami, mangulohon pangiduan ni raja ni amang boru nami, Raja Sihotang. Songonima, boru nami. Mauliate ma dihamu raja na yang boru nami raja nenggulan di pasatamu partikyat tu hamin nalaho mangido panuturion sian horong ni hula-hula do tulang. Jadi upakai hai maju ang boru partikyano nate asa mardus ni rohami.
Songoni marihita horong ni hula-hula do tulang. Hula-hula Raja Gultom, tulang Raja Simbolon, bona tulang Raja Siregar, tulang rorobot Raja Manik, Damanik. Hula-hula Namar Hamarangi, Raja Tobing, Raja Siringo-ringo. Buah dos marwata ala Jupang Tikina di Pangido Pamurota, tuhita horong ni hula-hula do tulang di Nalaho Maniroy di Pakatayan Sida di Namar Hula Namar Boru. Buhamang dos marwata mulutung pesya jolon hami namak katahon sadamay itate. Mau lihat mak. Jadi songoni mah dihamu raja yang buru nami. Dung hupai huti utami nakin pakkatayamu dohor raja ni si Hotang. Mas saya dengan jalauli di dos ni rohamuna. Hami petutu horong ni hula-hula marlas ni roha jala songon hatan na dua nama dok dos ni roha si ben nasaut balitang mapagabi tumudalo si taduan. Arimuna magabi ay nung ngamu marsi paululuan. Songoni memang buru. Mau lihat mahu pasat kami di hamuna horong ni hula-hula nami dohot tulang nami. Nunga tupir tarotok nami laho majalo pangiduan ni pamuruan nami Raja si Hotang. Mau lihat ma tulang na burju. Mau lihat ma nunga takas sami marsiali kami akan namar hamarangi tarlumuwi mei di raja di hula-hula nami doho tulang nami nuain pe amang buruh. Oh, lo tulang. Alay doho kamu naking naing pasahatos sinamo ni buru nami. Naung gabi parumay muna, anak muna, naung gabi hela nami. Alay amang buru. Takas sumabek kamu doho suhini apang nao patay kamang buru ati. Posrohan ni Rajay. Mau lihat mak atong. Didok. Ba pasahat tamu ma sungod dia mabilang-bilang na asa takas atok kupawotok kami. Anggo majalo nung ngahuzalo kami. Sisa hali manobahon tabana ulaw sadari ati. Sungod ni ma. Mau lihat mak. Gabi majalah horas tulang. Adorak sohu patol hasami bilang-bilang ni sinamo ni buru Rajai. Leak kamu majotik di hami tulang. Ulaw kamang baru. Songonima dihamuna na pinarsangapan horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula nami Rajai nainggolan batuara, tulang nami Rajai sitohang, bona tulang nami Rajai mahulai, tulang rorobo nami Rajai si Hotang, hula-hula namara maranggi Rajai si Bolon, Rajai si Mamora, Rajai Pane, Rajai Manalu, Rajai Sitohang, Rajai Siat Jawa, Rajai Gultom, hula-hula anak Majai, Rajai Damanik, tulang Raja Bolon, ala nagpasahaton sinamo ni beremuna mahami, tu raja ni hula-hula nami Rajai nainggolan. Dang barani hami tulang makataho bilang-bilang ni sinamo na naik si pasahaton nami moloso dituturi jala diajari hamuna dope hami didok na tua-tua adalu do paduda aduri pamiari hamuna do raja ni hula-hula raja panuturi laus hamudo nang raja pangajari dawok maditikina tulang jupa manang diobasna laus ditikyom manian tuturi dohot ajari hamuna hami lao pasahatot sinamo ni beremuna tu raja ni hula-hula nami Rajai nainggolan molotuk siap musay pangiduan lehelek nami hamuma raja nami namarsiaturan partikiape upasahat kami matu Rajai buru nami.
gabe majalah Horas, Horas majalah gabe. Adorang suhujou tuturhu tuhamuna parjolo dison jongjongau marsoba ujung 10 jari-jari pas 10 sadahon simajujuku tu sangap dohok tua ni hamuna peparan ni daopung raja si godang ulu si hotang ayanak na pinupus muna doau hamuro na mga pehon hamuro na manopak parsali bubuhakku raja nami bolo tukpe hujouhon apala diobason hamuna si raja ni amang boru sotuk tarmuruk kamu akada tulang hola diulau nodo barani au majo hamuna si raja ni amang boru ho dohamu akada tulakku peparan ni daopung si raja si godang ulu si hotang sahlinai mauliate madi hamuna saluhuna akada tulakku peparan ni daopung raja si godang ulu si hotang mauliate madi hamuna si raja ni amang boru nunga di pasahat hamu tu hami partikian dinamangido panuturion hamuna sianda hami horong ni hula-hula doho tulang muna sonare petong upake hami majolo partikianon asa marsi pasadatahi hami disaluhutna horong ni hula-hula doho tulang muna songoni ma dihita saluhutna horong ni hula-hula doho tulang hula-hula raja inenggolat si batuara tulang rajai sitohang bona tulang rajai mahulae tulang rorobot rajai sihotang hula-hula namar hamarangi rajai si bolon rajai si mamora rajai pane rajai manalu rajai sitohang rajai si jawa rajai gultom dohot hula-hula anak majae manang hula-hula persiat ima rajai damanik alanunga merpangidoan si raja ni amang boruta raja si hotang namang ido panuturion nasida tu saluhut nahita horong ni hula-hula do tulang wah dos rohata ise mahita napasahaton panuturion tu si raja ni amang boruta si sadahata mahita mauliate ma sada silop pagarong 2 silop paubi tuk sada penon nama katahon panuturion tu raja nemang boruta luhu mahita dapotan uli songoni ma dihamuna si raja nemang boru nung mahupai huti hutami nakki di pakateom muna dohot hula-hula muna raja nenggolan ima peparan nyopung nami raja si hobar adong doa hata ni natua-tua nama dok asa balitang main dapagabe tumudalo si tadoan arimuna do gabe moloboy hamuna marsi paulo oloan asa gorang matok tuwe laut dos niroha ido toktong nasi ben nasaut songoni mapanuturion nami tu hamuna si raja ni amang boru mardongan mauliate Mauliate ma dihamuna saluhuna horong ni hula-hula do tulang nami. Dia kapanuturio do pangajario muna tuhami nunga barani hami anon tulang makatahon bilang-bilang ni sinamo ni beremuna. Saulak nai mauliate godang ma dihamuna na pinarsangapan. Suaksoni manang dihamuna boru bere ibebere. Hupalia majolo pakatayonot tuhamuna baik kamu na jolo padapok muna boru bere ibebere nami Jadi mulia tema dia muna ula-ula nami bila kamu partikyo sonari tu kami. Jadi hita berubere nadong dison
Sarap pa mahita mga lusi atan ulat ta. Dos marwata. Jadi songoni ma dihamuna hula-hula nami. Songoni tong hula-hula nenggolan. Ara nung atikos hubigi hamen ako masyuni waniak kamuna sa tayo sa uluan ima dalau tu pesta taon. Jadi molos yan hami boru ni si hotang raja si gudang ulu. Basi panghutom mahami. Aka ulaon na umpartuson basi mahami ka namang ulaon. Bamulate. Mulyate madia mo boru nami. Mulyate madia muna buru bere ibebere nami. Hupalia majolo musetu raja ni dongas sahuta. Raja ni dongas sahuta. Gabe jala horas. Jadi songonima dihita na maranggi. Dos maruhata song katata siya jabuyate. Jadi songonima tulang Raja Bulon. Nunga sadaro hanami boha tulang. Aboy tarias sonon nami. Mauliate ma amang boru. Kami pe ngapir betarotok nami. Laho manangihon sobaniuhum sobaniadat nanang pasato muna tu kami. Pasato ang boru bilang-bilang. Gabe jala horas tulang. Ia sobaniadat sobaniuhum sinamo ni buru ni rajai nanaik si pasaton nami godang na 55 juta rupiah. 55 juta rupiah. 55 juta rupiah tulang. Indonesia do. Indonesia rupiah. Mau lihat mamang boru. Alay sung nido mang boru. Lata pinalata na do buton. Hata pinahata hasuhuton do na sisubuton. Bahala ni upasa majo tuhamu na hasuhuton nung ngatakas di pasaha raja ni amang boruta. Sinamo ni boruta. Nanaing pasahaton nasida 55 juta rupiah hepeng Indonesia. Pinasama tuh. Jadi mau lihat Pak. Jadi dok asuhuton deh tadok mulu tadokku, padok mulu padokku, batagabehom mak. Jadi ngedos berohata teh. Buharok sepangido muna asau pangido museto mang boruta ido. Jadi mau lihat tema tutuhatta amang boru aporekin na malipik onggang marbabang. Gabedo parsinamo nautik gabedo nang parsinamo nagudang. Alani Roma hamu pasahatamu ma Lasma Roma hamu pasahatamu ma Gabe majalah horas tulang. Jadi dihamuna suhu siabulunan nami. Naik pasahat sinamok nago mahita tu raja ni hula-hulata buat kamu ma parjolo tuson. Protokol pandu hamu asuhu tota. ID hamu protokol. Jadi dihamuna amang parmusik nami. Naik pasahat sinamok nago mahami tu raja ni hula-hula nami rajai nenggolan asabay damang ma musik na hobar tu si. Suak songani manang dihita. Tu sobok kamu parjolo. Baik kamu amang musik naik. Jong mahita naik pasahat sinamok mahita. Buat kamu na tu parsauk ni hula-hula tay.
20 juta, 30, 40, 65 juta. Pasahatamu matu hasudu. Jong kamu hasudu. Horas. Terus sama amang buru. Olo tulang. Pasahatamu mah tu si Jalubara. Nama jalo amani Greselda Nenggulan boru siringo-ringo. Napasahaton MC Hotang boru si bolon opu palen. MC Hotang boru si bolon opu palen. Tapahisa. Igijang may igijang. Musik. Terus sama mang buru. Olo tulang. Pasahatamu mah tu si Molohon. Nama jalo Nonya Nenggulan boru Lubatobing. Napasahaton nyonya si Hotang boru pane naiwili. Tapahisa. Musik. Tak terus mamang buru. Olo tulang. Tu pariban. Nama jalo V tambah boru Nenggulan. Napasahaton te si Hotang boru si Tohang amani Marpel. Musik.
ate moloo namang boru upatulang manuain kan? Olo tulang. Boha. Asahu kami mamang boraho nang kemang boru. Olo raja nami. Dihamuna raja ni hula-hula nami, raja Gultom, tulang nami, raja Sibulun. Tuak songanimat, bona tulang nami raja Siregar, tulang rorobok nami raja Damanik. Hula-hula na marhamarangi raja Rubat Tubing, raja Siringoringo. Tulang na burju nang romahami pasahaton. Sinamo ni Beremunon. Upa tulang. Alani mangarade marajai neng romahami laho pasahaton. Hasuhuton tutoru mahamuna. Sekaligus ma di pasahat tu horong ni hula-hula saluhutna. Tapasigop. Jadi songoni manang dihamuna hasuhuto bulon nami. Naik pasahat upa tulang mahita tu tulang ni parumaita saromahamu upa tulang dang dope tu hula-hulatta upa tulang burumuli do. Dihamuna par musik nami naing pasahaton upa tulang mahami tu raja ni hula-hula nami doho tulang nami alani baik kamu ma musik naho bartusi. Horas. Mauli ate mahu pasahat tami di hamu na horong ni hula-hula nami doho tulang nami.
Molo tuk songonipe panobaw nami tarlumubi me di hamuna hula-hula nami Raja Gultom. Tung lasmaru hamuna. Tanya kok kamu mah pa ibe bere munon. Asaboy tu akatik kinarung batuban nami akasilas ni roha tu hamuna. Suak songonido di hamuna ra horong ni hula-hula do tulang nami abuha daksaha do pesudena. Radi do hapi naing mandapot kamu. Mau lihat ya, Mak? Terus sama amang beruh. Oh lo tulang. Jadi molo na sadaon songon upungna. Suruk-surung maraguar nyon alai be kamu mah 5 amplop. Gabe jala horas tulang gora hor raja ima. Opu pera nainggolan. Opu pera 5 amplop. 5 amplop aja tulang. Oh lomang baru. Napasahaton si hotang berugultom opuni si Andreu. 5 amplop. Musik. Musik. Pengantin jangan dulu diganggu. Pasatamu mamusia mang boru tu na boruna. Sada 5 amplop. Nyonya tobing boru nenggolan. A aritonang boru nenggolan. Amaniester si manulang boru nenggolan. Ama Joshua siringoringa boru nenggolan. Amanik Cecilie boru sitorus boru nenggolan. 5 amplop nama jalo. Nyonya tobing boru nenggolan. Wah tulang. Tortusina mahita tulang. Adong dope nomor pitu tulang. Oh amang udana. Oh lo tulang. Amang udana amani billi nenggola purna dia sada amplop memang bro. Sada amplop aja tulang. Oh lo mang bro. Napasahaton TS si hotang baru Jawa ama Karolin. Musik. Sinaking ma tuna boruna ma si taulahi naking 5 amplop nama jalo nonya tobing boru nenggulan. 5 amplop napasahaton B si hotang boru damanik amani valen. B si hotang boru damanik amani valen. Musik. So namang boru. Oh lo tulang. Tu pariban namaon. Tolu amplop nama jalo amani marpel boru nenggulan. Napasahaton tolu amplop si tua M si hotang boru si tukir opuamos. Tolu amplop.
nama jalo amani Marvel boru nenggulan. Musik. Pasatamu mamusemang baru tu pariban ni sud nyo baru gultom maun. Amani Ripan Sitorus baru gultom, amani Andi Pajaita baru gultom, ama Noel Saragi baru gultom, ama Tristan Silaban baru gultom, nama jalo ama Ripan Sitorus baru gultom. Opat amplop aja tulang. Olo mang baru. Napasahaton Jesi Hotang boru mahulai nahinan opu cici. Musik. Pariban ni hasuhuton. Udah talumat jalo tulang. Soma tusok kamu. Orang nama jalan. Sahak mahitan wain tutu dua persada. Tu pinopar nyo puta amang tu lubat tukup nama jalo. De nenggola boru na baho manang amani Maria 5 amplop. Napasahaton RC Hotang boru pasaribu amani Andreas 5 amplop. Musik. Pasahatamu mamuse tutu dua nyon pusuk buaton mahulai 5 amplop nama jalo Ernenggola boru Sitanggang amani Febri. Napasahaton Asi Hotang boru pasaribu amang Gabriel 5 amplop. Musik. Pasahatamu mamuse amang boru tu dua tolu opa amplop 5 pinopar nyo puname Luberaja. Nama jalo aman Anenggolan boru Sinaga manang amani Andre. Napasahaton Isi Hotang boru tabunan 4 amplop.
isi hotang boru tabunan 4 amplop. Tapahisa, tapahisa. Pasatamu mamuse pinoparno punami lubas syatar huta balian tolu amplop nama jalo nenggolan nyonya nenggolan boru sinaga manang nai Geraldo. Napasahat ton amani alana si hotang boru purba tolu amplop. Musik. Pasatamu mamuse mang boru tu pinopar ni opunami ima sibatu walu amplop nama jalo opu boiman nenggola boru marpaung. Napasahat ton be si hotang boru maharaja amam monela. Walu amplop. Molonyo namang boru torok boru namion. Persadaan ni boru nenggolan 15 amplop. Nama jalo es nenggola boru nama jalo es sinaga boru nenggolan manang amarut. Napasahat ton we si hotang boru nenggolan amasri 15 amplop. Musik. Naparpuri mamang boru ate.
Na parpudi mamang baru. Olo tulang. Otu punguan imon, punguan partona ana adong ditul tiga raksa. Ba takas be kamu mang baru. Pos rohani rajai. Nama jalo situa nenggola boru manurung ama boy. Napasahaton es si hotang boru si dauruk ama Nikolas. Musik. Jadi amang boru asatuk sudah hamiris di sinamo ni boru nami. Alani sudah ma pasahat tamu molo petuk sahalak kamu pasahaton. Pasahat tamu ma pinggap panganan. Moliate. Mangarade marajai. Jadi sonima dihamu namak parmusik nami. Naik pasahat to pinggap panganan mahami tu raja ni hula-hula nami. Baik damang mamusik dideng. Jongjong mahita na maranggi. Jongjong kita pinoparnyo puta nainggulan. Laho majalo pinggap panganan sian pamurota raja Sihota. Musik.
Horas. Maulate mamang buru, ang urdot niya mang buronan, huwag lilit kita naking na mang urduti. Alay mamerengi partik kita mang buru. Oh, lo tulang. Jadi maulate mahupas hatami, tuhamu na raja niya mang buru nami, nung ngahuzalo hami pinggap panganan. Tu saluhut pinopar niyo punami, tuga na inggulan doho buru nami. Alani, asa hupasaha ma tu akan nahumaliak kami. Suaksong ni manang dihita pinopar niyo putan ng gulas na adong ditikyot. Nyon nga huzalo hami, pinggap panganan siyan raja ni pamurot tarat si Hotang. Nyon hubagi hami penon alay sabar kita jam-jam 5 man nok hubagi hami ate. Sa hudul mahita di hudulat. Jadi asa taudu ti mang berubuhan. Oh, lo tulang. Naing sahak ma na naing pasahaton titim marakku pati. Oh, lo tulang. Boha, hami majuhon manang nahamu majuhon. Hami memanggorahon raja iman apa sahaton. Oh, mau lihat mang buru. Jadi di hasuhuton. Hasuhuton tanyok kamu hami. Hasuhuton ing paton titim marakku mahita. Tuhaha parhudul name rajai nainggulan si Batuara. Alani hasuhuton tusom mahita asa tapasahat sinamo di burutai tuhaha parhudulta ima nainggulas si Batuara na di bariban. Mulai tema upasata memang buru. Mau lihat matulang. Jadi songoni mah dihamuna na pinarsangapan horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula nami rajai nenggolas si Batuara, tulang nami rajai si Tohang, bona tulang rajai mahulai, tulang rorobot rajai si Hotang, hula-hula na maranggi rajai si Bolon, rajai si Mamora, rajai Pane, rajai Manalu, rajai si Tohang, rajai si Jawa, rajai Gultum. Hula-hula anak Majai, rajai Damane. Tulang Raja Bolon, neng Roma hami pasahaton Jabar Titimarakup. Tuhamuna raja ni hula-hula nami rajai nenggolan. Suaksoni nang dihamuna saluhuna. Horong ni hula-hula do tulang nami. Laus ditikyom ma pasahaton nami pingga panganat tuhamuna saluhuna. Horong ni hula-hula do tulang nami. Asa mangarade ma rajai. Songoni ma dia muna asuto bolon. Nga mangarade hamu. Gabe majalah horas jadi dia hamuna amak parmusik nami. Naik pasahatot Jabar titi maraku mahami. Baik damang ma musik nahubar tusi. Jadi songoni ma di hamuna doka tunami moludok ha parhudul dunga ahanami yang musia najulu molo tado titi marakup magwarna alaido do tuin na hope jawi ho margulang-gulang maloro beretai di boto do law mabili buru ditulang alani amisian anggi doli muna
Obar. Gudang do jalon nami sinamot siapa murut tamarga si hotang. Upasa tami madiba siya dito hamu. Etuk songoni benabu upasa tami lasmaro hamuna. Jalo hami dotong jabar juhud. Tanggo na bulon upasa tami to hamuna sa tanggo kapasamutan. Tanggo persaulian di ita salu na namarha marangi. Naksongoni ubah kami di son. Tuak na tiyo sikak di tuak takasan. Sa takasu ju purba, takasu ju akola. Asa takas si tamaduma, takas si tamamora. Atau untuk songoni barang nabi puasa tami tu hamuna. Donga tubuh nami, ahaduli nami, lasmaro hamuna. Sa sidok putih kami. Jolo pasahat tamu mah, jolo pasahat. Mauliate mari tuhatta, mauliate mari parsauratta, di bagasan tikion, di hamuna nahu haholongi hami. Pas doi, bodo penak kini dokok kamuna, hahapar hudul, takas doi, hahapar tubuh do, yang godihita, poparan nyoputta, toga nenggolan. Mau lihat ya mah? Nunga dihatahok kamu nakin. Sinamot ni boruta. Nong di jalohamu. Sebagian siya sinamoti di pasahat tamu tuhami. Nong patadaot tutu si sada boru hita. Takas deh. Di jabu muna do, di jabu nami. Boru nenggolat do, boru tai. Las rohanami atong di pasangat pamuhami hahapar tubuh muna para cidoli soksongonido nang di jabar juhud na di jalohamuna seraja nemang boruta raja si hotang suaksongoni dohot tua takasan di pasangat tamudo deba tuhami asang dia matong tu takasna dihita tu luason dihita namarha marangi maradopon raja ni pamoruota raja si hotang molo hamu di jolo hami matong di pudi bolo hami di jolo hamu matong di pudi nami atong song ni dok ni si tua-tua hot pejawi hot doi margulang-gulang boru ni sepe dialap bere nami hot doi borun itu ulang. Di bahini mau lihat gorang badi hamuna para sidoli, anggi doli nami, anggi partubu nami. Asa bagot namar hal to main natong naniaga tadi robean. Horas mahami hahadoli muna nama jalo. Horas mahamuna anggi doli nami nama ngalean. Sidok boti mahami. Jadi par musik nami anek pasahat to. Jika panganam kami tu selalu orang ulang naik baik kamu mah musik nama Bartusi. Gabi. Sabtabima amang raja burung, sabtabima inang soibara. Sabtabi di hamuna, oh tangan dong sahuta, naro tu pesta uju, di anak nabio, nunga ulur behani, dohot marboruan, madabat tokan, tulang imagoyam, nanaik pasahato, titip marakuko, naro tu jolobu. Pasu-pasu dan dari audula bangit panjamuran di lele saya hop doi boru ditula boru seperi ala pere saya hop doi boru ditula
Horas. Songonima dihamuna na pinarsangapan, horong ni hula-hula dohot tulang nami. Ati kadong dope tulang nasosahat pinggap panganan tuhamuna horong ni hula-hula dohot tulang nami, rade dope hami pasahaton. Molonok sikko do saluhu na gabe ma jala horas dihamuna na pinarsangapan. Songonima tulang partikyope pasat tami maturajay. Mauliate ma amang buru. Di hamuna haha parhudul nami. Si patatang kamu hami dah. Haha parhudul nami nenggula si batuara. Bigi hamu julu au makatai. Anomai. Buha, ngalas beruhamu kan? Ate. Nah, tatangnya kuma berutai. Hatop dilitiat dorna marura tutoro mar bulung tu gijang. Mardak katu siamu mardak katu habirak. Seda mahita. Ate, las maruhamu molo sangonipe hupasahatami sinamo ni berutai. Ba, boy do manarita badan alai todi unang manarita te. Mulai ate, alai som mahamude bahudul bah. Tong mulai ate mah horas mah. Terus semang bro. Oh, lo tulang. Abuha hulala amang bro nga anggo di pinggap panganan saha tutulang nga saha besudena buha amang bro. Abuha do nang sipangidom muna tuhami. Ba, hupasatami tok tuhamuna. Mulai ate mah. Gabi majalah horas tulang. Ayang goboru. Sinagodang do pangiduan na. Tuhula-hula na. Lumubi may tulang. Dia katangiang pasu-pasu marhite ulos serbang. Takas mo sa uboto hami tulang. Nat tulang nami na siya samosir lumubi. Oh, lamang Akana malo do martonon. Di pangiduan nilele nami tulang. Asa sude mahami raja ni pamuruom muna. Ulo siha muna marhite ulos serbang. So ni mapangiduan nami raja nami. Mauliate ma amang boru na burju. Ay natio do hami riong-riong di atas pinggap pasu. Hula-hula na burju do hami naringgas mamasu-masu. Alay amang boru. Molo diting pangido hamu na king ulos serbang. Sude do hamu ulosan nami. Alai molope tuk 10 pitu na boy hupasa ulos herbang. Alai anggo ulos tinonus sadari pason nami ma tuhamuna amang boru nami raja si hotan. Songoni ma amang boru. Gabe tulang gabe ho kami may raja nami pasaha raja ima. Mangarade mahamu ang boru parjolo. Baik kamu jo bangku 2. Jadi di hamuna hasu uto bolon. Asa Roma hamu tu jolon majalo ulos pasamot. Hasu uto bolon ano pe bilang hamuna epeng munay. Nang dihita hasuhuton nenggulan. Asa Tapahisa. Turun mahamu tutoro. Laho pasahatot ulos sabot. Naing dobo ini di tiurniari tabua parumeta. Jadi tapahisa. Jadi pasahat tamu nama tulang ulos pasamot nama jalo hasuhuto bolon. El si hotang boru nainggolan amat Jordan. Na pasahaton opung nisi Marvel nainggolan boru gultom. Torhipas man ison. Tortiop ulosmi. Majalo manon parumay seberiban. Song nido mangulosi. Ate. Unang jadi hatahom ma. Ahana di rohami ido hatahonom. Mudak pola gudang sidohono disi. Ahana roham. Aha pangidoam Tuhani.
marstiro hita itu lekku las dorohana di sosudi itu kuda roham di son pasahat ulus nangajang strok rap mengido hita tutuhani itu le asa gajang mau murmuna itu kuda torok nakap murmuna itu las rohamuna itu le jalu usnya pasahat nayon putih mah Permusik. Pasahat tamu namamu saya tulang ulos sela. Na pasahaton opung ni si Marpel na Ngola Boro Gultom. Jadi hasuhuton marjejer marisi marberis di sabola siamunon. Ah. Lek kamu mikir ya bang, pengantin yang beredina. Sian haposo hot maho di hatuao sadari hon mencelo pasu-pasu Syatuhani di karejai berhasma ho beru rapon tangi aki nungadua gak bisa dah rapon helaki tubuhan laklak tubuhan sikoru tubuhan anak hamu tubuhan baru nasangan syarana mertua dijolotan nang dijoloni Tuhan gabe maho boru
maho boru rapot helaki. Sayangnya, Mama berpesan mulai detik ini kamu sudah berkeluarga, harus lebih berdewasa, harus sayang sama mertuamu ya, jangan lemburu lagi, harus manggil Inang mulai saat ini ya, Inang, Amang, biar lebih sopan, Inang ya. Nah, apapun masalah harus bisa kalian pecahkan berdua, harus selalu berdamai ya, biar harus selalu rukun ya. Nah, jadi ulos ini ulos simbol kedamaian, ulos simbol kedamaian dari Tuhan, biar kalian selalu berdamai dalam rumah tangga kalian ya. Nah, jadi Mama berdoa dan Bapak juga berdoa semoga kalian selalu sehat, panjang umur dan cepat dapat keturunan ya. Nah, semoga kalian selalu diberkati Tuhan. Amin. Ya, dari sini datang Mama sama Bapak. Bapak percaya selama ini kau baik ya, kau baik orang ya. Semua orang dengar ini kau baik. Buktikan itu kebaikanmu ya. Ya, jangan sombong, ingat kata Bapak, jangan sombong ya. Kamu harus seia sekata dengan suamimu ya, lakukan. Yakin saya percaya kamu akan bahagia itu Nang. Yang penting jangan sombong ya. Saya percaya dengan mertuamu. Namborum itu sekali. Aku percaya di situ. Ya, pasti kau diajar-ajarin. Baik kau sama Namboru sama Bang Boru ya. Ya Nang ya. Aku percaya itu Nang. Ingat pesan Bapak jangan sombong Nang ya. Ya laku. Aku percaya sama kamu ya. Karena kamu tulang lihat selama ini. Sering kau ke rumah dan tulang tidak takut kemanapun kalian pergi. Saya tidak takut itu. Karena aku yakin kau orangnya baik. Mana pernah aku marahin kan? Hati-hati. Paling itu kata tulang selama ini. Percaya tulang kau baik, buktikan. Buktikan itu kebaikan kamu teman ya. Ya helang ya. Biar kami bahagia sama Mama. Ya, itu paling utama. Untuk kekayaan nomor 2 itu Amang, kebaikan ya. Berdoa sama Tuhan ya Mang ya. Aku percaya di situ. Sok kami pasahat. Ulos Amang, helado do borku. Ulos. Nagajang do istro rabu. Asa dilihat Tuhan sama di kamu berdua di borku do ya laku. Sehingga mahamu toh borku do dia lah. Maradak berburu mahamu nah atau dilihat Tuhan ini. Saya torok mapiro para muda. Hela Tutangkan semua dia borku dah. Semua ini mah aku sekali. Musik. Koru Borhat Madaina Tubuh anak kowina Tubuh aboru Horas Madaina
Dos mai songon bintang di langit Pino partida pugi Torop maribur anak dohot baru Daopu namar sangapi Sudah akan atu lagi sisa daroha Radohot paniarani Tung burju sude Burju dowi marbere Songoni dohot natu lagi Nata boma tutu dana martuna Molo marsia jua-jua I love you songo damang parsinuan Hamu akadatu lagi Marso pahami rosa puluh jari-jari Uduk nang si maju jumo Tuhamu tulang Molo adong nasala Ajari hami beremo Dakado dupang jalan Makdonang rere Amado tulang jalan Anak donang bere Amado hamu dihami beremo Tulak na uli lagu Malupa matot dibilang muda tu lagi Tu sasudena biak kabirimo Asa terpasu-pasu Dapat ngolu-ngolu Gajang mau murmu Tulang uli lagu Sudena biak kabirimo Asa terpasu-pasu Dapat ngolu-ngolu Gajang mau murmu Tulang uli lagu Asa terpasu-pasu Dapat ngolu-ngolu Gajang mau murmu Tulang uli lagu Tahu duti mau saya tulang Pasahat tamu mau saya ulos tu pamarai Hasatan na MC Hotang Borusi Bolon Opu Valen Na pasahaton ama Griselda Nainggolan Boru Siringoringo
Mulai tema di Tuhan, mulai tema di tia desadarion. Isun rohami songot pasahatun ulus. Ulus nakajang, ulus sitoros rabu. Asal lasma dagingmu, lasma nang partodiamu. Lasma rohata salutna talu mobi desadarion. Ima na pasaton hera buradewan nami. Asa songon idot netutu marohon nami. Orne ini benar tugu-tugu ni horbo, aduh hati tima tugu-tugu ni horbo. Pengen saruma tu amahamu lek kuda budak kuson saat tu nama tu apa hopu. Wasa mau lison asal yang itu maronokku saat di sulu masa tu botian saat mau lison bermu saat amahamu tu banggewian saat tu parasan musik. Taudu ti mamusia tulang. Pasahat tamu ma ulos tu si manggokon. Nama jalo nonya si hotang borupane na Willy. Na pasahaton nyonya nenggula boru lubatobing manang nai Catherine. Ya jadi song lima dia hamuna lain nami boto nami idok na tua-tua mas tua perlingkuman si borok debat taru nomor tua lu maita di parorot asa taki majalah walang garing yang jada garege tu mau dihamu anak parmas do boru pareme horas madiamu melihat mak langsung musik. Horas. Taudu ti mamusia tulang. Pasahat tamu ma ulos tu si hutiapang. Hasahatanna Huta Barat boru si hotang. Na pasahaton amani billi nenggula boru nadeak. Tak pasigop. Itu tuh mau lihat mah di tuhatka saya dilihat mah dia mau hasil hipaso do hasil haton jala saya gejang mau murmuna iso na dong do ulo sakasi balas roha spirbaton di saya sangoni ron ina tutua marohon nami saya sani solu mah saya sama tu tiga ras mau nggak sabi ka ulo solongon besa sah ma jala saya tong mah horas soras kamu bermusik nami bek kamu baso musik na partu sih. Naul. Horas. Pasahat tamu mo sa tulang tolu ulos tua mangudana. Nabarjolo te si hotang boru si tohang. Amani Marvel. Nabaduan ulos tua mangudana TS si hotang boru Jawa. Amani Carolina. Nabatoluhon ulos tua mangudana. B si hotang boru Damanik amani Palen. Maju tolu halak. Jongjong madijolo. Jongjong. Di Jongjong. Di Paruhahon. Na parjolo nyonya restu nenggula boru gultom. Na padua hode nenggolan boru naibaho amani Maria. Atur pa Jongjong nomor baris. Na patuluhon amani Meliana nenggolan boru si Sanay. Tolu halak. Na parjolo nyonya restu nenggolan boru gultom.
De nenggola boru na ibaho amani Maria, amani Meliana nenggola boru si Bolon. Tolu. Pak uju-uju matulang, Pak uju-uju. Tolu ulos. Jadi songon lima di hamuna mang buru nami na buru nami isoro hami ulah-ulah muna marga nenggulan yang pasaton ulos nagajang urus torok rabu tangyang nami asa gia magajang umur muna torok pakapino parmuna asa hausi martulu may na idulok na pinaparan liling mahamu mangulu dia heliangnya ka peparan. Matutu. Musik. Pasat tamam saya tulang ulos topung na tolu. Na parjolo ulos topung na si Hotang baru kultom opung ni si Andreu. Na baduaon ulos topung na si tua si Hotang baru si Tukir opu Amos. Na batuluan ulos topung na si Hotang baru maulae nahinan opu Cici. Na pasahaton na parjolo nenggolan boru si Tanggang amani Febri. Na paduahon nenggola boru si Mamora amani Irpan. Na patuluhon nenggola boru si Naga amani Andre. Tapasigop. Ya, jadi songon lima mang baru na baru tong doro hami pasaton ulus tu hamuna syak hula muna marga nenggulan ulus si torok rabu ulus nagajang asanggiat torop akapino parmuna gajang umur muna 7 lanon asa pinangkan si obi mabinoka ni tarabunga tusangkar maporek tulubang masa tua sidur mana pinahamuna gawe di ulah muna mangkomu hamu bertiga-tiga oras samuna kana berdandalan sido matutu. Horas. Pasat tamamu saya tulang ulos tu nabaruna 2. Ulos tu nabaruna jeda manik boru si Hotang nahinan opumeli. Nabaduaon ulos tu nabaruna amani Andre nabi tupulu boru si Hotang. 2 tulang. Na pasahaton nyonya penenggola boru sinaga nai Geraldo. Na padua ako si tua UTM nenggola boru tauruk opu Amora. Ulos tu nabaruna jeda manik boru si Hotang nainan opu meli maju tu jolo. Ulos tu nabaruna amani Andre
Nabi Tupulu Boru Sihotang. Maju Tujolo. Adong do. Na boruna jeda mani Boru Sihotang nahinan maju Tujolo. Amani Andre Nabi Tupulu Boru Sihotang maju Tujolo. Idia senai. Arong duhalana. Adong do, boleh suadong diwakili. Arobe. Pasal tahu mah tulang. Ya, jadi soni mah dihamuna lain nami boto nami isorro kami ulah-ulah marga nenggol pas aton ulus tu hamuna lau si matang yang nami yang kita betu hatta dihamuna ke gejang ni umur ditabaya kapas samotan asa tubuh maina tubuh mapakat di topi di tabian tu dia hamu mangalaka tu si mahamuda bota persaulian musik. Horas. Jadi ala ulas tupunguan na mau tulang 5 sisada-sada mau tulang. Pasahat tahu ma ulos parjolo tupunguan opusitong Sihotang sa Jabotabek. Na pasahaton opu boiman nenggola Boru Marpaung. Opusitong maju matujolo. Nama jalo amanialana Sihotang Boru Purba. Tabaisa Tiki semakin berdalan. Mangarade setortolo ade. Mauli ate ma amang boru do na boru ku na burju molo ubereng kana boru kon saya bapo sorak kamang boruku tukpe holan akka halo jauh ni nasa jo ro gabi na niulani akapengurus ni punguan. Kasih hataon. Jongjong somarhasoan. Mardalan marpikiri. Dia dunuang nasala pangalakan namin pengurusong. Saya tersongon itu. Nama sabi nereng dia ka sudah punurus niya kahalak batak. Alani amang boruku bemolotung marimas pe na boruku si pata halason amang boru nami may asa tabaposo amang boru nami alani dison hami rohula-hulamu mangubati molotuk songon na rimas pe na boru nami besok kami rohula-hulamu mangubati alani dohonon naime son ngisi tua-tua asa mista batua man na perlinggoman si borok amat de bataro si buat tua saluh na mahita di parorot Matutu sa masolu sa hatu botean di Tigaras pasahaton nami ulos solong otuhamu namang boru nami na boru nami sa mahita tu panggabian jala horas-horas Matutu mauliate tiap langkahku diatur oleh Tuhan Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Bang,
Sahali. Horas. Tahu dulu saya tulang. Pasatahu mamu saya tulang. Tupungu apa parenya punami. Raja Sigodang Ulu Sihotang. Boru Bere. Sektor Tolu. Curug Tangerang. Napasahaton penenggola boru Samoser ama Johannes. Sektor Tolu. Asarotu Jolon. Anggotana. Wah. Sudah sektor Tolu. Ini dia dong. Sektor Tolu. Anong mga rade DPW Bilaya B. Jadi upasatay mapartikan ito ang hula-hula nami Raja Nainggolan. Dibaca. Torso kamu tulang. Mulai ate. Jadi marjuloma tapasahat mulai ate tuduh tapar dengan basai. Sialasi dan raha napa punguhita bui marlas geroha di bagasan sedarion. Jadi itu hamu amang baru nami punguan Raja Sihotang nadong di sektor Tulu di Sorrohami lau pasahaton ulus gajang rabut asa tong matutu uluson parhitiom maun dalata pasahatang yak tutu nomor 2 di bata asanggi tutu julanarion lamtong di ramoti di pasu-pasu kita saluhurna jadi parhiti uluson mah wasatami ulus pasu-pasu amuna botima mulai ate musik Horas. Jadi pinangido si majuhamu. Jadi pasatamu saya tulang. Ano sekaligus. Do ya. Pasatamu saya tulang ulos tupunguan popara Raja Sigodang Ulu Sihotang Boru Bere Bilaya B. Hasadanna we Sihotang Boru Nainggolan Aman Sri. Jadi sudah ada pengurus sektor 12, sektor 4, dohot sudah anggota sektor Suhut. Napasahaton Nainggolan Boru Sinaga ama Sergio. Maju tujolo. Jadi songonon. Ala punguat doon hulala tong masudehita. Unak pola. Sektor 12 pengurusna maju tujolo. Sektor 4 pengurusna maju tujolo. Songonido anggota sektor Tolu. Isom baita ala pungo dotong tapatorop.
Ya jadi songonima dihamuna amang buru nami na buru nami. Tohoro songonida onya kadongan anggo kapeguruso silo jalo amang buru ate. Alepos rohata akan amang ulahun ulun nadinggan manupak pasu-pasu di tuata debata. Ala nisok kami ro hula-hula muna yang pasatun ulus tuha muna. Asanggi lamar gugo hang mangulu pungwani. Boy doktong sadaro hamuna saudura kamu dulu tuturuan. Asa bagok nomor asa kami sudah betua palingguman si borok debatado nomor 2 luhuk ma hitaon di parorot. Asa do harupa matugu-tugu di lomba roti tugu di horbo. Ya muna selalu na pengurus di pungkuan. Keliling mahu mangulu satu sor nomor 2 satu nomor nini satu nomor nono. Tok sah masulu satu portean. Upasatay man ang lusot tuhamuna sahak mau tu manggabia parhorasan. Musik. Horas Oma tulang ulos Unang bebek meret, isoma. na parpudi tubunguan peparanyo punami Raja Sigodang Ulu Sihotang Boru Bere saya Tangerang Raya Banten jala sudah mahita tujolo dohot akka boru nami bere nami suasoni do akka baniaran Roma itu tujolo Suak songonima partona na adong di tiga raksa satu somma hita omma ulos perpudi tupunguan ni raja ni amang beruta Raja Sihotang tu somma jadi mau lihat ya mah Son, rodo hami, ima hula-hula muna. Baga salah siroha tutu, hitahon namar punguan. Hami partona secara punguan mengadopi punguan ni amang buru nami Raja Sihotang setangerang. Las roha torop do tutu hamu, siani tarida do. Dengan ni ulini pungani matoras nang di usia matoras nang di akka pemikiran ni pungani alani boy mardalan songon nahuberek kami di bagasat tikyon di hasadan ni rohamuna laos di pangidon nami pe tutuhani asa tongtong punguan ni ima hamu amang buru nami Sihotang tetap sukses tujuan narion mengadopi akka torop ni ulaun terlumobe ada keparadatan takas sudah hami hupai itu tami nang matoras do punguanon sa di pergoge itu hatama punguanon songsoni akka kepengurusan nape boy mardalan dot dengan tujuan narion jadi amang boru ror hami dison mabuan ulos nagajang jala si torop rabu perhitian mau tutuhani asa dihamu saluhutna paran ni punguan ni Sihotang setangerang sehingga jang mau murmuna torop ma akka pinopar dihamu songon hata ni situ itu ador nami ador haduka ma togu ni lobu ador hatiti togu ni horbo sai penggeng mahamu tujulan neron sarumatua payut ihut punganon payut ihut akka paparan ni Sihotang sahatu namar nini sahatu namar nono amang permusik nami laupas atau naima ulos tu amang boru nami kuman amang boru nami atong baik kamu majo musik nau bar tu si
ma dihamu tulang tamiyang muna marhite ulus nang ipasat tamu tu punguan nami nadong di Tangerang tu sektor tolu do tu wilayah B mulai tema di tulang suang soni pe dinamulak kamuanon sehat tamu suang soni kami pe sehat marsal pengamang ita asa punguan muna nang pe punguan nami tetap eksis mulai tema di tulakku dihamu dong aku buah dong nama sihol mamereng manang make ulos ta asa tu jebut ta teh song soni tu sektor tolu do wilayah B jadi mulai tema dita Jadi masiol hita, bodoh ita roh jauh di kedua, mamereng ulos siak hulat tade. Kalau nak mengangkop ibu itu, mana ada matulang? Tahu duti mamu saya tulang ate. Nauli mang boru. Jadi songoni matulang nunga sahat saluhu na ulos serbang. Jadi asa sudah kami marlas ni roha raja nami. Pasahat tamu namamu se ulos tinonus sadari. Tidak bote matulang. Mau lihat mamang boru. Anggo tangyang nami hok doi tutuhatta. Anggia ma taripar pasu-pasu hamu saluhut na pinopar ni amang boru nami Raja Sihotang. Matutu. Molo pe songonon ulos tinonus sadari hupasahat tami lahu mangulusi samulut na hamuna hamu amang boru nami do akka boru muna tunglas maro hamuna molo manarita badamuna unang mamanarita toddi muna songonima mangarade mamang boru gabe tulang nung mangarade kami raja nami. Jongjong mahita, majalo ulos tinonus sadari. Laho pasahaton ulos tinonus sadari mahita tu raja namang beruta jongjong mahita di hamuna par musik nami. Gabi Mang Raja. Nah, jadi laho pasahaton ulos tinonus sadari mahami. Baik majo par musik nami siono pudon. Gabi.
Mauliate madihamuna raja ni hula-hula nami raja inainggolan nung asahat takas dihami ulos tinonus sadari. Jadi soni madihita na marhaha maranggi paparanyo puta raja si godang ulu si hotang. Suak soni manang ni boru bere ibebere nami. Raja ni dong asahuta do raja ni ale-ale. Di sonung ahujalo ulos tinonus sadari siar raja ni hula-hulata. Anon satokin nari rope petugas pasahat tuhita sonang majohita di hudulata mau lihat mak. Jadi tatarusum mamang boruh Gawe tulang. Huilala songon pangido munaking asa sudiru hamu hulo si hami tutu alayang go pala ditikyon kulalahami tu boru nami pe pasahaton nami dok kahatan nauli hatan adingkan buha amang boru. Gawe jala horas tulang obu doja bulan nani dada bay samara. Molo mamasu-masu hula-hula tu boruna marhite akatang yang hata pasu hata gabe marhite ulos solong mar sudut-sudut so ada mara. Ditikyom mati tu tulang. Pasahata muna kaparumain olong muna tu anak parumain nami. Doko kamu ma parumay muna doho helanami turu tutor dihita peparanyo puta omati kina perjolo maring sada lau mangulosi tuhita suaksongoni manang dihita saluhutna molope gabe pasahaton ulos tinonus sadari sonari mati kina di peparan nitoga nainggolan alai perjolo ma ring sada mangihuk ma nangak kaparibanda saluhuk na mahita. Songani ma tapasigop. Jadi perjoloma tuhamuna hasuhuto bulun. Dihamuna boru nami namak kobasi ulos asaradaya tujolon. Lamang alipeti ulos. Iu ma marjejer may so. Pajo kami atuson. Ya. Namartinuduhom ma johamuna. Habisian non. Tuhita nakka namartinuduhom ma pinopar ni si Hobbar ma parjolo. Asa udur. Pinopar ni si Hobbar ma parjolo sude. Mangihuton hasuhuton. Dungi pinopar ni si Batu. Ayo dong. Jika nama mabuan ulos tu som mahita, tu dulu. Ya. Jadi ngasiap hulala song nomma sada jolo makatay mahita ang gugodang ta sa halima tapake ate asa manghemat waktu hita molo makatay dua tulu dak pula buha alai sada ma anggo musik ta ate isi mana makatahon? Oh, lo. Jadi pasahap mah. Nah, oke. Jadi
Partuturna songonima naking, jadi songonima asata mulai. Perjuluma, di dia isok kamu na. Perjuluma tapasaha mau lihat itu mata perdengkap basai. Terlumuwi mai di hamuna hasuhuton. Hasuhuton bolu. Ay di like ku si hotang pe ay nenggulad duau. Hirabi gihamu mahatakon. Jadi di hamuna hasuhuton ang ginami. Ate nunga sikop ang guloton. Nuaeng hita saha mahita. Pasahaton hata nauli hata pasugabe tuborutom. Asa sadatan nyangta. Laho mangido tutu hatta. Hatop ibana marura tutoru. Mardakka tuhabirang mardakka tu siamun. Gabe keluarga na berbahagia tuaka tikinanengro. Imatang nyangta. Pepeng saurmatua mahamu. Paihutihu akka poparamu tuaka tikinanengro. Untuk Monica Teresia Bornenggulan dan Jordan Sihotangnya. Jadi nio buruku, kau pun bereku sebenarnya untuk saat ini, ya. Jadi yang dipersatukan oleh Tuhan tidak ada yang bisa menceraikan. Baik bapak, baik mama tidak bisa. Ini pilihan kalian berdua sebagai generasi muda. Perkawinan itu, pernikahan itu adalah pilihan. Orang Batak mengatakan perkawinan itu untuk mencari masa depan atau keturunan. Itu doa kami. Kami pun tidak henti-hentinya untuk berdoa kepada Tuhan agar kalian berdua menjadi keluarga yang berbahagia, yang takut akan Tuhan. Kalau melihat perkawinan itu indah, seperti kita melihat gedung atau melihat gunung yang dari jauh, itu indah kita lihat. Tapi di dalamnya ada itu banyak kerintangan, ada itu mungkin binatang buas, ada. Jadi kalian berdua, saya yakin kalian berdua bisa memahami kehidupan yang keras pada saat ini. Tapi imanmu itulah yang menghidupkan bagaimana kalian menjadi keluarga. Ya bereku dia, bereku honuaeng buruku ya. Nanti tanya mamamu siapa saya ya. Jadi satunya kami berdua, semua nenggulan yang ada di sini, doa kami kiranya kalian cepat dapat momongan ya. Ya marurat tinda tutoru mardakat birang tu siamun sokroni marbulung tu gijang. Songonima nabuhu pasahat kami dison adong hubok kami ulos. Ulos na gajang. Gajang ma barita gabi bigyon nami siya kamuna. Si Jordan dohot si Monica ya. Yang sekarang menjadi satu. Juga si Torok Rabu pemahaman orang Batak itu banyak keturunan ya. Terus ulos na hafal. Kalau hafal berarti bisa kayak selimut. Kalau kedinginan bisa dipakai. Itu pemahaman orang Batak. Itu jalan kita untuk berdoa kepada Tuhan. Kiranya acara kita hari ini menjadi berkat buat kalian berdua. Syukurilah Bapak sama Mama dan juga seluruh Raja Sihotang dan Nenggulan bisa bersatu pada saat ini untuk khusus mendoakan kalian berdua agar menjadi keluarga yang baik. Tubuh ma arirang di topi ni dalatonan. Badamu ma mana sudah disirang. Todimu ma masih gonggoman. Pinatikok kujur di topi ni tapian.
manak tu dia pehamuna dua mangalaka tusima dapotan persaulian. Sahat-sahat ni solo main na sahat tu botean, sahat tu tiga ras. Duku pasatami uloson, saya sahat mahamu tu panggabian, jala horas-horas, permusik nami. Bamaco Pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta. Hidup. Hidup. Senyum dan canda, namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Asik. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati.
suara hati. Suciku ini. Ya, sebelum satu ulus punguan, di sana dong naposo nih toga nenggolan. Baik kamu mak, nasikati baik kamu. Horas marisa salut na. Di sana mak, rodo hami siap punguan ni napartona. Naposo persadat toga nenggolan sa Kabupaten Tangerang. Di rodo nami di sana ima namang gogi jauh-jauh ni natutuata tu hami. Nadoho dohami malasor roha ima di ulata sadarion. Jadi tanggudang itu lay hata si basaton nami mungkin nga masay gajang hata di jalola ito lay siya natutuata talumobi mo senang siya tuhata hata ni tuhata ni pasa ni padita naking di gereja. Pero kau melay hata ni tuhatai bekau magabe sulu-sulu di dalam muna ng gulab memang gabe tukot di dalam muna ng ladit. Sayang giya ma di toko atop di leon anak madamu ng buru. Lison adong do ito ibog kami tasongan katini ulos nami to dagsa yang ito alay oma hasadan ni rohan nami hakombakon nami totong ma bualay do ito pungan namion asalam dudenggan na lam tumaju na jalalam sangap pita ka marganenggolan na dong diluaton songoni ma. Dia mau amang bermusik nami. Ya, biar. Bekau majo lagu rap seni mutuau. Rap. Baik. Rap. Rap. Jalo musiknya. Partona tiga raksa asa tapasat ulus tuburuta do helata isomahita. Oke, jadi perjolo pasat tawi dong asautan namin sa tiga raksa. Lanjut. Jadi di ita punguan persautan dosro tiga raksa. Tu samai tamar natapak nunga sawat ibasa partikia tu ita. Jadi tapai cama taparhasa yang partikian non. Alana mardala do partikian. Jadi songone ma dihita salut na punguan persautan dos tiga raksa. Wah, isa maita na makatao dos marwata sisa dah maita. Gabi ma molihat ma. Jadi
Songonema dihamu. Bah. Tapaica. Jadi songonema dihamu hasuhutod dengan sautan nami. Dison maratapak dohami dengan sautan muna punguan persatuan do surat tiga raksa. Digokot jojo muna ima di marlas niroha hamu jala toktong dohami dohok marlas niroha ima napamuli boru hita sadarion tu marga si hotang. Takas do kubel kami do las dora muna hami betong las dora nami. Jadi di las ni roha munai donon nami matong adur hati ma togo-togo ni lobu adur harupang togo-togo ni horbo. Saya pengen musahorma tu amamu mangiring-iring paupu sa tu namar nini sa tu namar nono. Songoni ma hataku hatanami donga sauta tu hamu hasuton. So songoni nang di pengantin dison maratapak dohami donga sahuta ni ala bapak do ala oma. Bisa bahasa-bahasa kan? Bisa ya, harus bisa lah. Namanya apa? Orang Batak ya. Iya. Jadi tadi sudah majalo pasu-pasu sian naposona marhite satu hatta marhite naposona di bagas joro tuhatta sanggia matong gabe rumah tangga nading mahamu rumah tangga siulai Tuhan jala hatop pamu marbulung tu gijang mardaka tu siam menang habirang sok soni nang marura tuto jadi bison uhud doi pasat tami ima songon anggaran dasar ni rumah tangga ni punguata ima molo pamuli boru pasahatom matong ulus nagat jang sitorop rabu alai molo tungpe sikat no ulus pasat tami ulima rohamuna asa songon kato nutu donon nami tu pengantin sineak pidong 5 agabe tabul tua 5 bokor saya tubuh mamu anak nagabe panglima do baru nagabe doktor emis tabatuba parlinggoman ni siboro di batado sila tua saya horas mahamu di parorot sa solu sa tubotean toho di rodang ni bulan upasa tamima sikat ni ulus nagajang si torok rabu saya gajang mau murmuna lelek kamu mangulu sa tu parorason saha tu panggabian amang parmusik nami lek kamu ma si bunga jabu dahulu ya Pak. Oleh mabung udong asautan nami. Nabi termulak kamu, rak bulak kita non. Sayonara, dong asauta. Jadi, naik masuk maita. Pasal dulu sian punguan partona 3 raksa, buru bere bebere sarap
Marnatapak may tradisyon. Jadi melihat yang di Tuhan Dison Bapak udah kedua belah pengantin Rodo Sian Punguan Partona Tiga Raksa dapat didahon holong ni punguani Tuhamu merhite-hite jong-jong hami dison. Jadi di Bapak udah dot inang udah balitang magabe tumudalon situruan inna arimu magabe molo olhamu marsi paulo oluan tekas do nibereng keluargaon keluarga na harmonis suang soni nang di borunami dot helanami. Tadi firman Tuhan sangat menyentuh dan sangat mendasar ya. Fundamental, dasar, fundasi. Tapi ada kata-kata yang sangat indah di situ. Bahwa yang tidak kelihatan itu pun bukan berarti tidak bagus ya. Fundasi tidak kelihatan. Tetapi sangat menopang yang kelihatan. Ya, di helanami dot burunami unang holad di joloni si matuam unang holad di joloni si inatam amatam di pataridaho akan naringgani ya sorak pehamu harus bisa ya tidak barang-barang pun harus bisa menunjukkan bahwa yang tidak kelihatan itu akan bagus ya. Artinya bukan cari muka, bukan di saat ada mertua, di saat ada suami, di saat ada istri memberikan hal yang baik atau bahasa Batak si palesem katanya. Tunjukkan hal-hal yang baik meskipun tidak bersama orang tua, tidak bersama suami istri ya. Harus bisa menciptakan hal-hal yang baik. Karena firman Tuhan tadi sangat menyentuh dan prinsip kita orang Kristen yang paling mendasar adalah firman Tuhan. Dasar dari segala kehidupan adalah firman Tuhan ya. Jadi soan hatani situa-tua ronami tubuh laklak, tubuh sikoru, tubuhan anak mahamu, tubuh boru. Para musik nami, son pasaton naima ulos nagajang ulos si Toro Prabu. Saya gajang ma umur muna torop ma akapinopar di hamuna tujulan narion. Tuhan memberkati. Baik kamu majo arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Dahulu ya Pak. Jadi mau lihat mak di hamu amang buru nami imaran nanggo sian hami akan amartino dohon hula-hula muna raja nenggulan alai au boha asa martari parhata majo hami jo tu raja ni hula-hula nami asa sekaligus sulala Gabi tulang, ulah raja ima.
Tapahudul asaboi huida rajani hula-hula tadi beriban. Tapahudul. Podul. Di hamuna horong ni hula-hula nami, dohok tulang nami. Hula-hula nami rajai Raja Gultom, tulang nami rajai Raja Sibolon, bona tulang nami rajai Raja Siregar, tulang robot rajai Raja Damanik. Suaksongoni manang hula-hula na marhamarangi, rajai Lubat Tobing, rajai Raja Siringo-ringo. Tulang na burju, Oma tikina, Oma basna. Boha adong nanang si pasahato muna. Di hata pasugabe tu pahopu muna, tu bebere muna. Partikian Oma hupasatami tu rajai. Sidok boti hami tulang hamuma na mga turhon. Alay marpangidok kami panggong ma anggo rajai hula-hula nami Raja Gultum. So ngani mapangidon nami tulang. Mau lihat di hamu buru nami. Mau lihat ma dihamu raja ni pamurun nami Raja Nainggolan nunga di pasat tamu partikia tuhami horong ni hula-hula do tulang asa mardusin roh jo kami yang buru pakai jo tikion. Mau lihat ma jadi soni ma dihita horong ni hula-hula do tulang hula-hula Raja Gultom tulang Raja Sibolon bona tulang Raja Siregar tulang rorobot Raja Damanik hula-hula namarhamarangi Raja Tobing Raja Siringo-ringo, Oma basna, Oma tikina, saat tuhita partikian dinalaho, pasahato naka tangiang dohot hata gabi-gabi, dohot hata nauli naringgan tu pamurot dohot tu bereta. Jadi mardus ni roh mahita, sona somalima tabay nate. Jadi parjolo ma siat turu sama parnakok ni tangga ima hula-hula na marhamarangi Raja Siringo-ringo Raja Tobing mangihut ma tulang rorobot Raja Damanik mangihut muse bona tulang Raja Siregar dot tulang Raja Sibolon baru pian non tu hula-hula Gultom. Jadi dos marohat tamang mangaradi mahita asa tapasat akka parbuin ni holong tatu beret tu boruta. Betul. Maju matu jolon Raja Siringo-ringo mangihut ma Raja Tobing. Hula-hula na maramarangi Siringo-ringo, kudur mahita. Udah? Marga, Tobing, Damanik, Damanik, habis. Parjolo ma tadok mau liate gudang tutuhatta para serohai ala dileo do tikina dingganon ima di parmulini berenami boy denggas sude akkau laotta. Jadi kami rombongan sian hula-hula na maramarangi marga Siringo-ringo sian keluarga Amani Griselda Nainggolan.
Jala buruk kuma nabi naraja ni amani Griselda. Jadi tuk sonope naboru naburju do diamang boru parronami berek kamu ma yes ni rohanami ringkas ni rohanami jalahami madok mauliati gudang tutuhan alahu payuti tami do ulau tahun mulai siana sugut tungin na madinggan na mardala do dinggan. Jadi tuk sono perupani ulos nabui tarpatu pahami unang berek kamu hafal nama nang gajang na alai berek kamu ma yes ni rohanami napasahaton ulos solongi tu berenamio. Jadi sautik kata donon nami tu pengantin. Nakining nungabe diberkati hamu di gereja. Diberkati naposon itu hatta. Jala tiki hamu diberkati dakolan hamuna adong lisi adong do tuhatta dohot. Perwakilan ima hamba Tuhan nama mas-masu hamu. Jadi tuhatta hadir do lisi. Jadi unang dibayak kamu kecewa tuhatta. Alana molodang lingkad do rumah tanggamu. Totus hali tuhatta kecewa sama mereka kamu. Alana ditiki pemberkatani adong do tuhatta disi. Ade. Jadi ima songon poda siak kami tu keluarga na baru saunari pos rohanami ahap na keling hatani tuhatta na dibigi hamu. Piopamu mai di bagas rohamuna. Apa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Itulah kelebihan kita orang Kristen. Sekali nikah hanya satu kali. Tidak bisa dua kali ya. Jadi ima sawati kata siak kami tulang muna. Jadi sono nidok ni natua-tua madonon tubuh mahariara diolak kolang ni huta. Saya tubuh ma anak namar sangap do boru namar tua di amuna dongamu sarima tua. Kalau kita mau ke Nainggolan harus melalui kota Pangururan. Kalau memang keluargamunya ingin berbahagia, kalian harus takut sama takut sama Tuhan dan berbaik-baikan sama keluarga. Itulah sedikit upasa siana sasa ni sulu masatu batean nungasahat di bek kamu ulah munon saya saham hamu tu para horasan satu panggabian di pasu pusat di pasu tuhatta mulai jadi ndak bolon. Oleh ada mak. Majo situ orangnya deh. Ale, time matu siring oring udah. Alana saruba deh situ orang situ ama. Situ orang diganti jadi siring oringo. Iya. Siringo, rigo,
Jadi diamu lain nami nang ito nami. Tuwin na halusi di utatarutung. Rodo hami hula-hulamu si Raja Lubatobing. Ima na doot makalason. Alan ng majalo paso-paso pardonga sa repion ibibira namin. Si rohani Tuhan, saya dipaso-paso manasida gabi sada keluarga. Si Bonggor di tengah-tengahmu nang hasangapon dia mata di bata. Dia mulai do itu atur haluka menna tugu-tugu ni lobu, atur hati di tugu-tugu ni horbo. Saya nang mau murmu, pau itu paupu marnini sampai nang marnono. Kepada pengantin, inilah tulangmu kami mengucapkan selamat berbahagia. Kiranya Tuhan mendengar doa kami, kalian diberkati menjadi satu keluarga yang betul-betul menjadi kebanggaan keluarga dan menjadi takut di hadapan Tuhan. Sawanda Tuhan wakondokku, rumah ijuk inna tu rumah sopo, tuan anak maho, ima namar bisu, jala tuba borho, nalabas marroha. Sasa disulum satu botian, nung roha mi mabonulus. Saya siro ni mata di bata, saya di basa mai, tu hamu gabe parhorasan jala panggabian. Amang permusik nami, baik kamu mau musik nah bartusi. Martapuk dak kadupang turating ni baliga puli. Lunga hujalo hami atong jabar ni tulang rorobot Roma hami pasahaton hatanauli. Dihamu amanami Raja Nainggolan. Suang songonima nang dihamu ay sabutulda burukku do itokon. Molo diadek ni si Malungun boru ijabu ma napasahaton hatanauli. Disonro rohami tulang rorobot nasian repa. Halason boruk kumai. Digokod do jauh-jauh na usahalahami marhite surah udangan lasitutu rohanami. Alay molotung songonope godang nami pos marohamu alaniaka ulau maun ibotokku dohot dilaiku. Dinaung majalo pasu-pasu perbagason pahopunamion. Siat tuhata marhite naposona nasugut. Anggiat matutu pasu-pasu naung jinalona sida. Pasu-pasu nauli, pasu-pasu gabi, pasu-pasu las niroha. Mabuan gajang ni umur di amang Nainggolan dohot inang borogultom. Untuk pengantin.
Di sini kami datang, kalau kata orang ini tulang rurubut, tulangnya dari opung mama. Kami merasa senang atas pernikahan kalian. Kami hanya menyampaikan semoga kalian menjadi keluarga yang baik, menjadi tiruan di keluarga kita masing-masing. Saya hanya menyampaikan sebuah kata yang tertulis dalam 1 Korintus 3 ayat 14. Inilah menjadi pedoman buat kalian. Hendaklah kasih Kristus memerintah di dalam hati kalian. Untuk itulah maka kalian dipersatukan. Di sonrono kami mabuan ulos nagajang ulos sitanggorabu. Na sumitahon asa gajang ma umurmu tanggo dihamu holong na siya tuhata. Molotung songonop penaboy hupasatami tuhamuna unang berek kamu nilai na. Tapi kami datang karena kami turut berduka cita. Bersuka cita. Ima na hupasatami tuhamu pahopunami. Amang panggual pangkursi. Ala kebetulad damang osyan si Malungun, pay damang majolo lagu si Talasari, posro hambi bidua peitan non. Jalo. Maula tema di Tuhan, maula tema di punguan na marlas ni roha. Digokon ni berenami, lainami, di parmuli ni paupuan. Las roha nami, mamereng jidos ni roha muna, diretta ni roha muna, hamuak ka berenami, lainami saluhna. Asa hata si tua-tua madohonon nami asa tapula si bagading ni nadilok di pangiringan. Horas jala gabe mahamu, hamuak ka namar hamarangi, hamuak ka namar dongat tubuh, jala saiho atong marsi pairing-ringan. Jala emes tabatua na pinarsitan yakana torop. Tuat tare bataro sila tua, saiho mahamu kabereku di parorot tuata. Di pahopuku, pahopunami, kami turut berbahagia atas pernikahan membuka keluarga yang baru. Doa kami, semoga kalian menjadi keluarga yang bahagia langgeng sampai sahur matua. Keluarga selas niroha di tongah-tongani si Hotang, nang di tongah-tongani si Hobar Nainggolan. Asa hata
paso madohonon nami, napuran ni parsuburan, tugabir ni sitapongan, sayhot matok kamu sauduran, jala sayhot kamu marsiha holongan. Asa tubuh tabisu ditoro ni pinasa, say tuban anak nabi isuk mahamuna, dot boru naulibasa. Pinatiko kuzurin na ditopi ni tabian, tu dia pehau mangalaka na dihalomohon ni Tuhan, saya disumat tok kamu dapat parsaulian. Sa ni solu toho di rodang bulan. Saya sahat mahamu gawe, saat horas, jala saya hot tamu, sioloy Tuhan. Para musik nami, naing pasaton, ulos solo kami. Baik kamu jo, kasihnya seperti sungai. Horas ma dihamu lain nami ibere nami Raja Nenggolan. Dison rodo hami bere siat tulang muna. Ima nama kalason. Di ulaut tasadarion. Ima naung madapot pasu-pasu. Pahop punami siap bagas doron itu hatai. Kubere kami musehamu bere nami. Udur dohamu. Tongo bagu tubuh tung masailas rohanami. Tuhamu ibebere nami amang boru nami namar hama maranggi asado honon nami ma songon nedok ni situ tua tapulan ni si bagading di dolok ni pangiringan horas mahamu sude pinopar ni amang boru nami ala totong dohamu marsi pairing-iringan jadi di laiku amani pera do boru nami masai las rohanami bere do to ito asima rohani tuhatta saya dilehom marihamu hasehator gajang ni umur suang soni nang pabagana lomak tujuluan nyarion asa dohonon nami masongon nidok di si tua-tua tu bebere nami do boru nami ador hadukken da togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo saur matua mabere nami do boru nami patogu-togu tu wahopu nang stato namar nini sahato namar nono jadi buat wahopu kami pengantin selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Jadi pasahaton nami madison songon ulos holong. On songon arak don sarana. Yang intinya tangyang nami tutuhatta anggiat keluargamu gabi keluarga na berbahagia. Dohonon nami masongon dodon di situ tua. Tubuh mahariara diholak kolang ni huta. Mamasu-masu ma amat tadihamu. Saya tubuh mahadiamu anak namar sangap. Dot boru namar tua. Lomak penda silujuang, lomak mainang sobinaboan. Manang tu dia pihamu melangkah berjuang mengaluli ngolu. Saya tong madapotan pas samotan. Jadi songonima hata soron nami sahat-sahat ni soduma satu botean. Nasahat ulaut tasaderon ulaun nauli nadinggan. Jala satu pasahat tamen non ulos tuamu. Saya lihat hatta madiamu gajang ni umur. Satu parhorasan, jala satu panggabean. Amang permusik nami. Yang pasahat ulos holong mahami. Baik maju amang.
Ada orang so meminta godang amang. Jadi di hita luluan natoro bulanok kita madapok dompet KTP hari sirait boy ma ditaruh waktu panggung. Mau lihat lanjut amang. Dompet. Ada bang mak emeni sipolo nih. Emeni sipolo. Horas. Amang buru, nang Roma kami hula-hula gultum, lunga mangaradi kami rison. Jadi song panggat ini musik nami, ala adonggol si rombongan nami, penggiat musik budaya Batak, asama redde junasida, lausima par masuk nami tujolo. Jadi siap-siap mak. Lejo tukar musik. Lejo tukar musik ini. Pangitaran nak. Oke, baik mamang, musik naik.
Puji Tuhan. Jadi dison rodo hami hula-hulamu sian marga gultom. Parjolo sian punguan tuga gultom 3 raksa sekitarna. Baruan non mangihut ma punguan tuga gultom wilayah setangerang. Baru pe masuk anon tu hula-hula sebagai pargonggom. Jadi asa tapake partikianon tu punguan tuga gultom 3 raksa maju mamang baik mahatam. Jadi mau lihat tema tadok tutuhan pertinggal basai di siala di liot do tuita atau bumar pungu ima di ulat tasadarion. Jadi tu hamu amang boru nami do na boru nami roda hami siala lukok do jojo muna ba dingkat do wer kami ulanon ba mau lihat yang mari Tuhan suang songon itu were nami tadi sudah diberkati di gereja apa yang diomongkan tadi pendeta itu harus diremang-remangi, jadilah keluarga yang berbahagia dan berbakti kepada orang tua, terutama kepada Tuhan. Seperti pepatah mengatakan, ripuni lapak, tu ripuni hotang. Saya tu DP hamu mangalaka, saya tu sima hamu dapota parsamotan. Matutup. Tu mahatori di dolok pitu bosi. Hamir ro tulangmu lau mangulusi sai Tuhan masu-masu. Matututulang. Oleh tema aita baik ketua wilayah mamuse. Di hita pungwa gultom se 3 raksa asa maju ta asa maju maita pungwa tuga gultom 3 raksa asa iten na parjolo pamoleate amang par musik nami dinalau pasaton ulus sigajang rabu nama kami tu bere nami asa di bajo lagu Marolo Polop mau lihat
Na manguduti muse masuk ma perwakilan sian Toga Gultom wilayah Tangerang pasahaton ulos tu pengantin. Matam. Jadi, mau lihat tema berjolo tu amat tanah martua de bata. Mau lihat tema Tuhamu Raja ni Pamuruan nami Raja Nanggolan. Mau lihat tema di Anggi Barudun Lami Raja Stohang. Nunga denggan ulot tahun mardalan hupai hutu tami. Di sonrodo kami sian punguan Toga Gultom wilayah Tangerang. Nah doho kami marlas niroha di ulot dasa darion. Jadi perlu dakola gejang bedo honon nami Tuhamu amang buru nami sita batua ma parlinggoman ni si borok amata nomor tua di batama tuhurus mahamu di parorot songoni ma kuasa kami Tuhamu amang buru nami doho tu pahopun nami sian Toga Gultom wilayah Tangerang di sonrodo kami nek pasatan ulos na gejang urostor prabut asa gejang matutu umur muna jala torop sudah kapinoparmu satu nomor ini satu marnono las marohamu amang buru majalo los nanek pasaton nami sian Gultom Toga Gultom wilayah Tangerang songoni ma musik. Jadi tahu duti mah acara ta dihamu layan nami dot iboto nami soni nang kedua pengantin dison rodo hami hula-hulamu marga Gultom sesuai dot gokon dot jojo muna nasatu hami mau lihat ma di tuhatta mau lihat ma di hita salutna di lasni rohatta sadarion di naung sikop merdalan ada ton mulai sian nasugut pemberkatan di gereja tangyang nami tu keluarga Nanggolan soni nang tu bere nami pengantin soni dok ni hatan si tua-tua nama dok ador haduka patogu-togu horbo ador hatiti patogu-togu lobu penggeng saur matua mai tok kudoh laiku di napa iring-iring pahupu satu namar nini, satu namar nono. Emeni si tabbatua ma parlinggoman si borok, sude ma hita Tuhan debatado namar dua saluhut nama hita di parorot. Soni ma tulai dot itu. Saya sehat-sehat mamu panjang umur, ditabbai Tuhan akka pasu-pasu rezeki dot akka silas niroha. Jadi kepada bere kami kedua pengantin, selamat ya dari tulang nanti ditambahin lah dari tulang juga ya. Selamat atas pemberkatannya, pernikahannya, membentuk rumah tangga yang baru. Biarlah Tuhan yang mengendalikan rumah tangga kalian ya. Jadi memang dalam rumah tangga itu harus belajar terus dengan sabar mengandalkan Tuhan. Kalau kita mengandalkan manusia sering keliru, tapi kita harus mengandalkan Tuhan. Biarlah Tuhan yang memberkati rumah tangga, jadi rumah tangga yang bahagia, rumah tangga yang sukacita, damai, sejahtera. Songon idok ni si tua-tua, tubuh sikoru, di dolok ni purbatua, tuma anak dohot boru dihamu dengan muna saur matua. Tutup. Sasa ni solu satu kotian ni tiga ras, horas mahamu mangulu, liling mangulu, didongani Tuhan debata, jala saya horas-horas. Jadi songoni mah sawatik hata sianau itabai Aminaldo.
Selamat Helen. Selamat Jordan ya. Kalau tulang hanya bisa menyampaikan yang khotbah pendeta dari gereja. Itulah buat kalian untuk memulai rumah tangga kalian itu. Kalau itu tulang benar-benar senang mendengarnya itu, karena dilihat tulang kalian berdua memang benar-benar cinta kasih yang kalian andalkan. Mudah-mudahan kalian berbahagia ya. Apalagi kalau namanya berumah tangga ini nggak bakal ada dapat sertifikat dan ijazah. Selalu kita belajar. Dan saya mohon tadi pagi itu khotbah pendeta itu, bangun kalianlah rumah tangga kalian di batu karang yang teguh, supaya kelak kalian itu harmonis sampai kakek dan nenek. Mudah-mudahan kalian itu cepat dikasih Tuhan momongan. Dan selamat, berbahagialah kalian itu ya. Hanya itu yang bisa tulang bilang nama kalian berdua, Helen dan Jordan. Kalau namanya biasa Helen, setaunya kalau itu Monica Teresia. Kalau Jordan Cihotang. Oke. Nah, mado mulate do kami tong tua muna lain nami do iboto nami opunisi marpel. Las marohamuna, sonang marohamuna, gajang momormuna, melate mate itu. Musik. Lupa sudah
Horas. Adong permintaan. Salud. Jadi ala kompak kalahon nomor pariban gawe khususin na laki pariban. Jadi upasatay ma tu pariban ni Burugultom. Mula tema dia mu persinabung ni Nenggolan. Jadi di hami son rodo hami songon hami namar pariban. Di son rodo hita na orang maranggi namar pariban nanti ya, abang. Jadi son las ni rohamu na ido halasor ni rohanami. Ima permuli ni burut tate. Songon dia las ni rohamuna, songon ima las ni rohanami. Puji Tuhan. Boy sadarion ulauta dengan las dorohata boy dengan ulauta di sadarion. Ate abang ate, belakang ate. Saya genjang mau umur muna, sehat selalu ate. Jadi untuk buru kami sama hela kami ya, inilah kami udah. Jadi kami ini bisa dibilangin mertua ya. Ya. Nah, ini beranggi sama mama. Ya, ya Helen ya. Saya senang lihat kamu mulai dari kecil sampai sekarang selalu begitu. Ya, berbahagialah sudah mendapatkan pilihanmu. Pada hari ini kamu direstukan oleh seorang pendeta tadi pagi, seorang satu istri suami beristri ya. Puji Tuhan, ingatlah, peganglah teguh apa yang dipegang pendeta tadi, peganglah itu ya, yang kita sama-sama mendengar tadi di pendeta tadi pagi, seumur sehidup semati, ya, ya bro ya, itu pegangan. Jadi kami datang di sini untuk menyampaikan berbahagia untuk pernikahan anak kami di sini ya, ya bro ya. Jadi kami ada membawa sesuatu oleh-oleh untuk bro kami ya. Jangan lihat isinya, lihatlah kebahagiaan kami yang datang pada hari ini ya. Puji Tuhan ya. Jadi di hamu permusik nami ala rodo hami son namar pariban. Jadi boleh duduk nami di hamu bekamu mau jauh buru pangguaran nami. Buru pangguaran. Mulai tuh Pak.
Jadi songoni madihamu ang guru nami Raja Nainggolan nang songoni pamurumu marga si Hotang. Jadi mulutong songoni pe acara na upatu pahami. Saya tuhat tama manabay do manggoki at kapasu-pasuna las maruhat tadi si. Jadi mulutong pe perjolo hami marhena uli. Uduti hamu mau tahun sampai sikop di bagasan dami dot holong. Mau lihat ma horas ma. Mau lihat ma tulang na burju. Molope ikomulak kamu perjulu. Dohonon nami malos na bunga-bunga di padang dangari. Selamat tinggal madihame, selamat jalan madihamu. Dadah tulang. Dadah tulang. Jadi molo sian horong ni hula-hula nami do tulang nami emang baru ngahirasi kop bah hula lahami hupas hatami matuhamu adong ba adong sidohononnya ka haha parudul nami di sana baga tuhamu mau pausatan. Mau lihat mah raja nami toko pakai kami maju tukiona te tulang. Nauli ulah kamu baru. Songonima diamuna nau parsangapi hami horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula Rajai Nainggolan Batuara, tulang Rajai Sitohang, bona tulang Rajai Mahulai, tulang Rorobot Rajai Sihotang. Hula-hula nama Marangi Rajai Sibolon, Rajai Simamora, Rajai Pane, Rajai Manalu, Rajai Sitohang, Rajai Siajawa, Rajai Gultom. Hula-hula anak Majai Rajai Damani. Tulang Raja Bulun, dabok maditikina jupang diobasna ditikyom matulang. Ati kadong na naik pasatom muna, tubere muna, diak kapar buini holong, partikyap petulang hupay sa tami matuhamuna. Alay tulang, diak ka masiaturan, raja ima na masiaturan, holan pangiduan elelek nami. Pargonggom manian hula-hula nami Rajai Nainggolan. Sidok buat mah tulang. Mau lihat ma dihamuna si raja Nyamang Boru, Raja si Hotang. Ido tutu sian hami saluhuna horong ni hula-hula do tulang. Ditabanyak katangiang hatagabe hatapasu adong donek pasahaton nami tubere dohok boru nami ima parbue ni holong nami atong upaki hami majolo partikyanon asa marsi pado satahi hami asa marsiaturak kami di parjongjong nami dinalaho pasahaton parbue ni holong nami sian hami saluhuna horong ni hula-hula dohok tulang muna ate tulang. Mau lihat ma? Suaksongoni ma dihita horong ni hula-hula dohok tulang. Dabok matikina dohok obas na tong. Nunga di pasahat si Raja Nyamang Boruta, Raja si Hotak partikiat tuhita. Dinang laho pasahat to tangiang hatapasu hatagabe tabban yak kaparbue ni holokta. Idok roha siados ni rohatta songon parjojor ni balatu matabain saturu lautu kijangate. Hami manon hula-hula Nainggolan si Batuara nagabe pargonggom. Sian hita saluhuna horong ni hula-hula. Atong hujahahom majo parjolo ma sian hula-hula anak majae Rajai Damanik. Mangarare manasida. Gabe jala horas. Namangihut sian hula-hula namarhamarangi Rajai Gultom, gabe jala horas, Rajai Siajawa, gabe jala horas, Rajai Sitohang. Oido, mau lihat ma dihamuna, parudul nami. Rajai Manalu, Rajai Manalu, gabe jala horas, Rajai Pane, Rajai Pane. Tu somma hamu na dongan sapar hudulan.
Nung sidungan non sian pane, Raja Pane, manghut mause tu Raja isi Mamora, baru tu Raja isi Bolon. Ima sian hula-hula na maranggi. Parjolo Raja Pane, mangihuk mause tu Raja isi Mamora, dungi masuk ma tu Raja isi Bolon. Dungi mangihuk mabuse, tutulang rorobot Rajai si Hotang, bona tulang Rajai Mahulae, tulang Rajai si Tohang, baru man non sahak matuhami, pargonggom Rajai Nainggolan si Batuara. Tengok be mate, parjorta. Oido, sa dalam mahamuna, hula-hula na marhamaranggi, panedo si Bolon. Mauli hati madi hamu dong apar hudul. Ala abang storus isom may tamang sekalian manahita. Jadi mauliati maparjolo tarok tomata mertua rebata di hari nauri di bagasa sapadarion takas do tutu ima berenami nang majalo pasu-pasu sia joroni amat sa joroni tuhatta ima na di biasa ni amaratta padita tu berenami penganti di bagasa tikion di sorodo tutu gokodo jojuma tuhami saluhuna hula-hula nabar hamaranggi di bagasa tikion totu alani lasni rohanami do tuhamuna saulut ni bonani sutun nami ido banna digogohot tam yang nami songop pasaton nami parbueni holong nami tu bere nami di tikyon naksongoni lasni rohanami tu bonani hasuhuton nami didok na tua-tua digijang main na penggoman ditoro mai arirang tu dia pehamu mangalaka ibe bere nami serisima amu dapotan akka nauli sa ni solumina sa matubatean ufasa tami maparbani holong nami tu amuna bere nami say sa mau tu banggabean sa manang tupar horasan suak songonima ate arong dope sian hula-hula sian namar-namarang isip bolong dilabay. Jai hutabai sautik mau lihat matutu dihita mau lihat maritu hatta. Jadi ido tutu amang baru na baru dohonok kumajunwa yang keluarga besar ni opu besar si Hotang. Dison rodo hami hula-hula nak majai si bolon ipar hula-hula hana maranggi si bolon ipar monangan nai. Jadi horas matutu digokon do jojo munana boru amang boru. Songoni ma jokas nah mulas ni roha. Jokas sehat tamu ber kami naro siya pun napasogit. Hifas sa mutong pada potor ka keluarga tesot nang songoni hami hula-hula muna. Moro tung suboy pinatua-tua nami do tu tonga-tonga ni ulat taon. Anak hurang sehat do sa danay naman natutua nami di Jakarta. Jadi mula ate ma amang boru tuhamu keluarga besar sude. Horas mardalan dengan do ulat ta sude ni alan ni tanggiang do pangepulin na katuhata. Kepada pengantin selamat berbahagia dan sukses selalu. Jadikanlah selalu Tuhan di tengah-tengah keluarga. Apapun segala permasalahan yang akan kalian akan selesai kalau bersama Tuhan. Selamat menempuh hidup baru dan selamat berbahagia. Jadi songoni mana aku hata nabuhi tarpasangat kami Tuhamu keluarga besar ni abang boru nami keluarga besar ni opu besar iba jauh dok konai sudah wakoras berjalaga beba songoni mana hulala. Jadi songoni ma amang padenami. Ya, di nanang pasahot tunurulas kami itu bere namion beda mang ma musik na hobar tu si. Mau lihat eh?
Mulia tema di Tuhata. Perjolo kami mengidu waktu Tuhan muna amang guru nami. Nang bilang nami sa lagu jo tubirin kami. Burju marsima tua. Kebetulan nakatulang anak ke artis sudah. Jadi usuba ko kami jo songon ting hiburat tubirin nami. Mulia te. Burju marsima tua. Serius. Tidak. Sadario nama marha sohotako bere imana pililimi saonari gabe parsodupo lombi Gigot mai bere dia kahata podaki percuma ho tuborui nang dot akahula-hulabi asa tanda maho bere anak dirajai saingot namang ma dia kapodaki burjumar si matuai nasbae damang ma baru nari nang dohot si matu ami tarsongon holombi tuna tua tuami na salelengo anggiat mabere anak moruo dohot boru nami dia kahata podaki percuma ho tu baru nabi nang dohot akahula-hulabi asa tanda maho bere marga siho tangi saingot damang ma dia kapodaki burjumar si matuai nasbae damang ma baru nabi nang dohot si matu ami tarsongon holombi tuna tua tuami na salelengo anggiat mabere marang marboruho dohot boru nami
boru hong dohot boru nami. Horas Jalagabe. Parjolo ma taduk melihat tua mata perdengga basai. Siala nunga denggan ulau to di bagas darion. Satokin naik lamani puli nama. Jadi itu hamuna amang boru nami na boru nami. Lain nami dok iboto nami sude. Las roha nami mamerek kamu. Dia sadaun rohamu. Imalao ipestani bere nami dohok boru nami. Dilas ni rohamu nei, sunguni dolong las roha nami. Jauh songon hatan isitu tua nama dok. Goko do si paimaon, jauh do si aluson. Di goko jauh munei, rodo hami di son. Hula muna namar hamarangi si tohang. Tulang muna marga si tohang. Tung maselas do roha nami, mamereng hasadau muna. Jadi songon hatan sama dok. Tapulo si bagading manina di dolok di pangiringan. Horas mau orang gi totong masih pairing-iringan. Sunguni ma tulai do tu ito dison. Lasiar roh nami mamereng lai do ito. Sila nunga nakinon bere nami dohok buru nami nunga tabuan tu bagas joroni tu hatai. Jalan nunga madapot bagas persaripeon. Pangidon nami tu hamuna ito dohok lai las marohamuna ala nunga marsahota berekon dohok burukon. Jadi sahabat rumah dok, ador haluka mainna payuti lobu, ador ratiti mainna payuti horbu. Penggeng sarma tua malaiku dohok ibotokku payuti pohopu sahatu namar nini sahatu namar nono. Jadi tu berekku dohok tu buruku. Bahasa Batak ngerti kan? Bisa bahasa Batak? Bisa little. Oke. Jadi tu berekku dohot tu boruku, tu boru nami, nasogot nunga di jabat pajalo hamuna, bagar sa paripeon, sebagas ini jorot hatai. Jamita na pisahat niamat tapat dita tu hamuna, ima baik kamuna, gabesada, sulu-sulu, keluarga di keluarga muna. Siang giat ma keluarga bahagia mu tujuan non, sada sauluak kamuna, denggak kamuna, alena perjolo, paling utama, takut akan Tuhan. Burju berekku marsima tua, burju beruku marsima tua. Dah burju saya keluarga. Jadi ima songon hatas ya kami, songon hatas itu ramadok. Borani hautoras menna parasaran itua, burju mah marna toras, songoni nang marsima tua. Balita menna pagabe temu dalon saduan, ari muda sokok gabe, bolo hamu masih paloloan. Tubuan lalak menna tubuan sikoru di dolok di purbatua, tubuan anak mamu tua boru dongan muna sahat tu sarma tua. Sahat di solo mah sahat motu botean, sahat motu tahu tiga ras. Leleng mahita matolu jalan setong di bagasan parhorason. Jawab pebere do boru disok kubak kami do ulos sigodang rabu, ulos nagajang ulos nahapal. Jadi siang giat mah songon gorang ni rabu luson pinopar litu hata muna jala gajang ma ari litu hata tuha muna. Jadi imah hata pasugabi siak kami tulang muna hula muna si tohang mau lihat mah. Jadi amusita. Baik kamu mau musik nahu bartusi. Mau lihat deh.
mauliate mah dituhatta pardenggan basai, siala asi dohot holong ni rohana, na mangiring kita sigano pari, terlumobi bohi tadi tikyon marlas ni roha. Dihamu amang beru nam beru. Digokon jojo muna rodo hami bona tulang. Las rohanami mamereng hamu keluarga besar amang beru nami si hotang. Ima namanjalo pamasu-masu parsaripeo pahopunami marhite-hite naposona di gereja. Amang beru makorhon las niroha makorhon hasehatom madihamu. Asa andor halupang mainna tugu-tugu ni lombu membuat tu pasar gambiri. Sai sarmatua mamang beru nam beru payu tahu pawapu sama mutu namar nini sama mutu namar nono. Tuk songoni pe diaroro nami bona tulang las marohamu nam beru amang beru. Tu pengantin, pertama sekali kami mengucapkan dari opungmu selamat berbahagia. Tentunya kami percaya dari pendidikan kalian itu adalah pendidikan yang udah tinggi begitu. Dan kami percaya keluarga Jordan ya menjadi keluarga yang menyenangkan hati Tuhan dan menjadi berkat bagi keluarga Sihotang ataupun Nenggolan. Tubuhan laklak mainna tubuh sikoru di dolok perbatua. Saya tubuhan anak mamu tubuhan boru donga mumai saur matua. Rimbur ni pakam mainna tu rimbur ni hotang. Saya tu dia me pahupunami amang boru na mga laka. Saya tu sima dapoto pasamotan. Boras sipir ni tondi binuwa masyap piring. Debatama namang gohi Tuhan Yesus mana mangiring-iring. Dison di bawah kami dosong perbuwe ni holong nami Tuhamu amang boru nak tu pahupunami. Ulos na ganjang, ulos na bidang sitoro rambu. Saat di Solu, pasahat matu botean, saat di Tigaras, toho di rondang ni bulan. Upasahat kami mo sa matu parorasan, sa matu panggabian. Songoni matang yang nami bona tulang, mau liate. Parmusik nami beka uma, kasihnya seperti sungai. Musik. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Dabok ma tikina, sahak matong tuhami. Dihamuna si raja nemang boru nami, raja si hotang. Omma partikian, sien hami saluhuna, hula-hula pargonggom, ima Nenggolan si batuara. Dihamuna si raja nemang boru nami. Neng Roma hami madapotok kamuna, tarlumobi ma madapoton bere dohot boru nami. Na berbahagia di Bogasan Sadarion. Huhut mangiringi haroro nami neng maredjo anggikon bain damang majolo musikna nasonang dohitana dua. Dauli raja nami. Atu ramang masyani nada dasarnya. Ebo tahamui. Nairo hakki.
saleleng aura dohot nang ro dinasari matua saito ingoto kudoho hupe sude dengan nibasa ubo ototua doroha oh nang rodi nasari matua saito ingotoku doho hupeo sudah dengan ni basamo huboto tuau doroham na dinasari matua sato ingotoku doho sato ingotoku doho mau lihat yang madihamu pada nami tabo pangiring ni musik munai horas madihamuna saluhuna keluarga besar si Hotang terlumowi madiho laiku doh ibotokku deson nung amarna tapak kami saluh nak kahula-hulam akka paribamu saluh nama diaka anakmu berenami nung esok kami saluh mau lihat tema di Jehovah tung masai tiur do ari di bugasan sadario di pasu-pasu Tuhan do ulau tahun ima parbogason ni berekku do borukku rope hami numay ngisoni to do le patuduhon las ni roa dohot holong nami Tuhamuna saluhutna. Mau lihat sama di Tuhan. Takas disodo hahaku opu Gladys Pakunawan adorakso upasipulan nomar hitia kau pasa jolo upasaha mo jolo tudah hangat itu doh leh bay mamang bay. Jadi setawi orang ma dibunga di namar siroha ima di ulaun ni pinita ulau tasadarion ima nang todun nakken berenami doh borunami tubagas joron itu hani ima di nama jalo pamasuo pardongas saripeon marhite-hite naposona siap bagas di joron itu hatai itu dotoleh
Tuhan muda ibotokku salukna. Dison rodo au tulangmu siapakat. Tukolan au pe nawiro itikyo nito. Aka marhalangan nadi ngado. Tunglungur aku adalah surakku. Kubereng diulato sa darion. Tungmat saya denggan jala uli. Jala idora nataparcita. Molo hita akan tua-tua. Molo balgain na geleng ikon pangulion. Magodang buru ikon pahutaon. Janung nga dapat to ito leh sadarion. La sinita ni rohami. Nunga dito doho borukon boru namion. Nagawi parumemo. Kami betong akka hula-hulam salu na do akka bariwa mudison. Martangiang do kami tu amat tanah mertua di bata. Asang giat berekodo burkon gabe keluarga na bahagia gabe keluarga situruon di tonga-tonga ni akka keluarga ta salukna. Jadi tu like kudo ibotokku. Songon nidok na tua madonok ku tuamu ledo ito. Ador haluk kamen na tugu-tugu ni horbo. Ador hati tima tugu-tugu ni lobu. Nang ma ibotokku dot like ku sau saat sonor matua. Saat matong tunamar nini saat tunamar nono. Jadi di ho bereh dot boru. Takas do ubere kami songon dia nakin jala hutangi ok kami hatani padita. Diwais ada contoh jabu najongjong di atas pasir, dohot najongjong di atas di batu. Pas donan hidup naik. Molo najongjong jabu di atas di pasir, molo rohu dan memang olo do teleng. Molo na di atas di batu, agirope aka alogo, moldoi masursur alaniaha nungahot pondasi. Artina di si beredo toboru, pondasina dos rohamuna dua, sauduran hamu tudolok tutaruan. Jala ido lapatan na nunga hot ripe, hot ma o di paus haposon, hot di parumah tanggaon. Jadi posro aku di hobere do toboru. Kubereng alani burjuni boru nenggolani. Nyon umak mon dibotokon. Ditoru hotong menna gabe parumenna. Jadi unang pailahami bereda. Alay posdor hakku. Dang daputi siya tonga-tonga ni akka keluarga muna. Jadi dison rodo tulangmu mabuan ulus nagajang. Jala si torok rabu. Perhitian nami waktu amat tanah mertua di bata. Namang idohon asa si gajang umur. Hamu na salu na dohot torok ma kapoparan di hamuna. Molo ulus simbol di molo di ilon di halak batak. Jadi arong do di dok na tua-tua binasa di pakar batu na tonggido rabbuna. Amat teri bataro nama masu-masu parhitian dohami akka hula-hula muna. Jadi songonope bereh itu boru ulus naboy upasatami. Anggiak mangulusi badan, mangulusi tondimon tujulan nerion. Atau sawalin natutu baru nami, binatikut kudur menna tujulun ni tapian. Manang natu dia bereku dok boruku mangalaka satu sima dapotan persaulian. Bitang narumris tua bunda sorop di dolok ni purbatua. Anak petong to riris di hamuna, boru petotop jala dongam muna mai sormatua. Songonima hata sia tulang muna rosya pakat, naboy pasatami. Peok mai di bagasan keluarga muna. Songoni ma do nai bandongan molate. Imasian hoate dahang adorang sa tapasahat parbuan ni holokta. Ala torok dohitaison pinasaha mapartikian tuhita punguan oputua jujur. Ti adong sakababa dua hata si pasahat tu bay mamang opukulori. Oke, jadi mulai ate mak. Mulai ate puji-puji menetu hata.
dia siala asid holong rohana dengan di basana tutu di bagasa sadaron kita malas neroha mulai sana sebut sebuah buhai satu ujungnya rion di Botarion las rohata salo una. Jadi mungkin tangi boto hamura songo dia punguan ni oputua jujur. Oputua jujuron ima anak ni palia raja anak kona opat. Sada may marhudiring imasan hami opung panal na tuon opung solam aundo na kening deson kemudian opu harian na torok dodang deson sebagai hula-hula muna may ate. Jadi rak marlas ni roh aduh kita selalu na ate. Jadi soni manang diboto namin sodo ulay namin ralo nga tibu boto hamuna arong pungwata pasti doho mahamu di pungwata ate. Jadi doho dotong bere di punguan ni apalagi mula punguan maropo biasanya doho do bere. Jadi banyak tong doh kami mangido asa rap hita pabelga punguan ni rap hita marlas roha di bakas punguan ni. Jadi songoni manabu pasatun nami hata sautik sian mewakili peparan ni opu tua jujur. Mabe songoni mah. Dakpo labi sahaliman non upama ate. Mau lihat ma dihita salu na peparan ni opu tua jujur. Songon na mewakili ya bang. Ala adong do anggaran siap pungwata ima marhite ulos. Hatahom mga bang. Gabe majalah horas. Soni madihamuna laik kudoho iwotokku. Siados ni rohat taduate. Maulope dangulos su pasahat. Hamu mana mangulos tu berekku doho tu borukwate. Jadi ima sian hita punguan oputa opuharian. Basa mamu se tu protokol. Mau lihat ma di tuhatta, mau lihat manang dihita salu nah. Nakaning niya nung atong gajang di dokon hahaku pagunawan. Alay hutabay, so na ipas may ito di las nurhami ito do parumay maburo na ingolanon. Di hilalaho do ito lomoro ham parumay mo komemon. Tapuji ma tuhata sau do ito na pinarsit kami. Nung amadjalo pasu-pasu pardong asaripeo berekod ho berukod dah. Marlas ni roha mo ito. Tibu magabe nyon anak do parumay moda ito dah. Utabay buset songoni do bulak kau pa sa marula-hula inna songon na mangusa botohon martabatabak ka pasu-pasu siya Tuhan. Ngay ben abak kunakin atong dohono kumatuho ito. Asa adror haduka main na tugu-tugu ni lobu adror hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang saur matua malay kudo ibotoku payuti paupu. Saya sahat matu namar nene, sahat tu namar nono. Begitu juga dengan bereku ya, si Jordan. Jordan, namanya bagus banget ho bere. Nakaning tikina manaroti tim marakup. Bolaka dihita doho do pengantin. Asahu dipudai tulang na do. Alaya pala nakin, songoni mana masay Jakarta, dang dohot tamo. Tanlumo video boruku hasian. Di dia pehoho doho boru nenggolan. Bolo boru nasi kyakko holat di jabuku do maho boru nenggolan. O di luar dia peho boru nenggolan doho. Lasir rohaku. Bolo namar keluargaon tangiakta asadame. Alay sitagamod do akarya-rya ni keluarga. Sotung mga luha-luho tu bapa o mak dah. Adong doy sob bapa makau makmu. Dah. Parjolo mga luha-luho tu hami. Bapa balga suara ni si Jordani himmo. Dah. Unang mailan non bapa. Tuhami do horo. Pabua. Asa hubadai berekor. Dah boru dah. Atong ditangyang nami. Hami akan natuam disos saluhuna. Akaparibam muna saluhuna. Asa na pinatikon hujur main natong dito pinitapian. Sa itu dia piyang marlaka. Sa itu sima dabotan parsaulian. Asa artia mula ni hari si pahatolo mula ni bulan. Sa itu madihamuna anak si partahi dohot boru nagabe pangalualuan. Asa marluga-luga solo inta sa matubotean lao tu 3 ras manopi di Labuan. Hupasahat tamin non akabar buwan ni holong nami marhite ulos nagajak si torok rabu.
Say leleng mahamu mangolu, saha matu panggabi at tu parorason, luhut mahamu diramoti Tuhan. Amang namalo nami, amang padde nami. Gabi apa? Gabi. Anek pasahaton parbueni holong nami mahami, tu bere do boru nami. Ah benokku. Oido. Oh, rodo ausian luat nadao. Omma pangidoani. Ini ulos dari tulang opu bindu ya, dari Siantar. Masa mamang. Salam semua, nanti kembali ke sini. Salam semua keluarga Sihotang, nanti kembali ke sini. Kembali ke sini untuk menunggu pengantin nanti. Sebab kau yang layak dipuji.
Dia tes na dia dong, arong aku. Aku juga ada aku nak kamar buka. Dia dong. Mama. Paino. Kasih lo. Mama dia bereda situ mai dulu. Ke bereda. Ibu magabi marana marboru muda. Baima parbu piring. Sa firma to di muda bu bereda. Kalau buruda. Horas. Nggak. No, unang pula pa ahui teso. Nunga. Songoni madihamuna si raja nemang boru raja si hotang. Nunga upasahat hami saluhuna diaka tangyang nami hata pasu hata gabe dohot tabani parbueni holong nami. Asi marohani debata tong asati komenda inggir-inggir bulung nai rata-rata saluhutna dia katanyang nami hata pasu hata gabe say pasauton ma amat debata asangge matong tua dia baramuna aperi pasal di buam muna jala apuma di apuam muna bolotong na barjolo pehami si raja ni amang buru uduti hamuma ulon ni hamuna dohot hula-hula muna raja nenggolan atong dinalomar lak kami sian hutamu naon asa dohonom ma songonidok ni situa-tua asa napurat tano-tano marangging maciranggongan tung badata pada odao todita ma marsigonggoman songoni ma dihamuna si raja ni amang boru akka datulakku raja si hotang sadok ujung nai ending nai ko bainokku deh. Mauliate madi asingan non. Di pasak roa nami tuhamuna saluhu na horong ni hula-hula dohot tulang nami. Daktar balos sami raja nami akahinauli na pinasa munai tuhami. Siat tuhat tama dapoto muna balos ni marlipa gada. Asa songon didok ni na tua-tua madohonon marmuti kinggir-inggir bulung na rata-rata. Hata pasu hata gabe nauk pinasa muna raja ni hula-hula do tulang nami nafasautom ma amata debata. Asa mangerbang mabunga-bunga di padadang-dadang hari. Molo pecuk parjolo hamuna mulak tulang. Toktong matuhat tanamad dongani sahat tu jabuta di bagasan akalas ni roha. Dia musuh bolon nami rakmat dada mahita tutulakta. Dada tulang. Jadi songonima raja nami nungasikop akka parbuene holong sesaluhu na horong ni ulat tabe. Jadi partikio pe ubasa tabi matu rajai asa rajai mana mengatur hon akahamu sena naik sula honota. Butima raja nami. Mau lihat ma amang boru kuilala mau ludo sudur hatta perjulu mara ulu-ulu patih. Wah. Dos marwata tulang. Baru manon marhata si gabe-gabe. Lausi manon uruk na ulau sadari. Tarsong ni mara. Ate. Dos marwata tulang. Atong. Jala nih. Di hamuna amanami inatta soripada saluhut na mahita. Di ulau ta di bagasa sadari di bagasa las deroha jala denggado mardalan. Silas sarnon hota mai. Jadi, aku marwatu siya mang bro.
Apa itu situ lang? Jadi ni durung pora-pora tulang, las mangihuk masih bahu. Pina masuk majolo tu hajuk ni rajai. Atau martabak roti las ni roa. Jadi boras nai dia ami tulang. boy mak. Ah. Hatahor rajai mak. Aik suruh kuru kina tu aik silalan tu alat toba. Dana dang marungut-ungut. Sude mahita marlas ni roha. Laus tarok ma olop-olop tulu hali. Olop-olop, olop-olop, olop-olop. Jadi laos uduk mahulala di marhata si gabi-gabi. Jadi malu maksud tu ba. Jadi asa pinasa matuamu. Ah, sejulu ba. Ris be kamu, ris. Jadi songonom mah dihita hasuhuton. Molotuk sada pe mang boru na madok manang madok hata mauliate nok sude mahami hula-hula muna raja nenggulan. Songonima habisian nok kupasata matuha muna di hata madok mauliate. Batasong ni mahulala. Jadi asa siap pita. Nuaeng sahak mahita tu acara na parpudi mo. Molaka na Oke. Udah. Ah, sekali aja sekali. Asa saya. Oke. Dihamuna hasuhuton. Alasahak manahita tu nama dok hata si gabi-gabi. Alani sada selopagadong dua selopapuli. Molo sada pe madok hata sudema dapotan uli. Noai kupasaha ma tu hamuna hasuhuto bolon. Jadi mau lihat mah parjulo tapas saat itu hatta halari aparatikon di bakat tong haya pasok kita sipul ulata di bakat seron di bakat las niroha. Kami sian hasuhuton parjulo modok melatih mah dihamu salhuna talu mobima dihamu dong atu nami. Buan tokan enggolan boru bere nang soni akadong asahutan nami. Nang terbolos sami amang inang jaka pembenamu ima di maulata sadarion enggan jala uli ngasi pulbe sude ulaton tong di bekas lasiroha asimaruan Tuhan diari namang ihut cetong madibat hai bason majupak kita muse jaka ulau nakalas niroha jadi hal nami san hasuton madok moliati ma hami tu hamu saluna tungarong pesoni hulau lain nang debiso tong hami dok moliati asa songon idot netu itu maror nami. Asa jumlah 10 itu mah jumlah 10 lalu. Akah tapasun apa sa itu hami tutungan nai me itu matongan izabu. Ima songon hata sian hami hasuton kudang molat ma. Lausima rasid honon nami dihamuna raja nemang boru nami. Oh, lo tulang. Angko hata moliate dang isobek karjane hula-hulata na kedua belah pihak bahita masih gabian. Alani dihamu amang boru nami. Disudina akka hata na kupasatami tuhamuna tarlumu wimesian akka horong ni hula-hula do tulakta. Ba dohonon nami ma asa
turtuin na duhur tio-tio na lote, hata nauli, hata pasugabun na pinasahat ni, hami hula-hula muna suak songonima na natorop, apu hamu may di martongan ni Jawa, songonima mang baru. Mau lihat matulang jadi hami pe tulang molotung sadapian non napasahaton hata pangapus ya kami sudah mahita tulang dapotan nuliat tulang. Nauli mang bro. Jadi songoni madihita lumubi dihasu otu bulun sahak matu hita pangapuon. Jadi merdomu di partikion sada pesiak kita dukonnya non pasahak matu parumaita baru tu anak tak. Jadi partikion pasahak taima. Jadi ala nitiki perjor sahali maduk mulati hita tu amat tadebata ala toktong do asini rohana bo hita marai pason di nama muka hita satu nama ngujungi toktong di leo di hita arina uli arina denggan perjor sahami sian keluarga marga sihotang hasu topolon songon tu dongat tubuh nami marga sihotang boru doh bere na adong di huta Tangerang ya Tangerang. Mulau secara pribadi dongat tubuhku terharu au memerek kamu terharu na dia mah sikop di baik kamu nak molodang alani hamu ra ulau non tuk subuh do dengan berdalan alani di dongat tubuhku boru doh bere mulai atema di hamuna parjolo di letua ma hai pasod do gajang ni umur do pacarian nakana denggat to karena nengro paduahon di letua ma di hamuna tua hasadan ni roha tua karena nengro parjolo mabuat ton oputa imasi godang ului si hotang songono di padok ni na tua-tua na parjolo soba marhula-hula elek marboru manat mardongat tubuh setai madi dongat tubuhku molotung adong nahurang lobi pajak konon nami di hamuna melorohamu berkunjung tarlumobi madi ulot tasadarion mangido mapami hami hasu bolon di saluhuna akapabena munai nasodong dope amang dohonon nami di gijang ni moliate godak situtu do pasaton nami siang giep matutua mata debata di leon matuhita sadan niro atu kanenengro di leon tuhita akahai pason tarlumobi di leon muse aka pengabahan setiap hari nok 10 pitu men na jumali 10 anu hata aka dohot pabena muna salu na dongat tubuh nami boru bere si hotang setangerang dison doho poda tuhami di nama muka satu nama mengunjungi di boga satikyon huapuhami ma martongani bagas nami songoni masih pasaton nami tuhamuna dongat tubuh nami di son si godangulu si hotang boru nang bere ibe bere songoni ma sian nau hata molong pe ngabe atong mardong moliati upasa ma tu dongat tubuh pengantin. Jadi song ni mbak itu di anak nami do parumain nami mbak maaf mak Horas. Oke, mundur dikit. Oke. Iya. Horas. Selamat malam buat Amang, Inang, buat Uda, Nang Uda, Bowu, dan juga Namboru, dan semua kita yang hadir pada malam hari ini yang masih tetap berada di ruangan ini. Kami dari pengantin baru mengucapkan banyak terima kasih atas kerjasama dan bantuan yang luar biasa ya dari para bowu-bowu kami dan
dari para mungkin Amang Boru ya, ada Bapak tua, Mak tua dan semuanya. Kami pribadi di sini nggak menyangka semuanya bisa berjalan dengan lancar dan kami seneng banget ramai hari ini dan kerjasama yang luar biasa dari pihak Paranak dan juga Parboru. Semoga kedepannya kerjasama ini nggak cuma sampai di hari ini aja, tetapi kita tetap menjadi keluarga Sihotang Dohot Nainggolan. Dan kami juga mohon doa untuk keluarga kecil kami. Ya, mulai hari ini kami sudah menjadi pasangan suami istri. Mohon doanya agar kami diberikan kelancaran dalam apapun itu, karena setiap harinya ya, bahkan setiap detik masalah itu pasti ada. Tetapi mohon doanya agar kami mampu mengarungi bahtera rumah tangga kami sampai kematian memisahkan kami. Horas di Tasarautna, Malta godang matu akan nyopung tulang dohot nan tulang akan ni namboru amang boru bapak uda nang uda matua dohot pak tua tu akan ni nanuja di bagasan pesta sadarion tu akan ni raja adat protokol dohot parhobas Malta godang mah dan semoga kebaikan yang sudah terjadi pada hari ini dibalaskan oleh Tuhan dan juga semoga kita semua dalam lindungan Tuhan dan kiranya keluarga kecil yang pada saat ini sudah terbentuk, yaitu saya dengan Monica, dapat berjalan dengan baik seturut dengan penyertaan Tuhan. Semoga kami juga menjadi keluarga yang berbahagia, sahormat tua dan juga segala macam bahaya, segala macam badai dalam rumah tangga dapat kami lewati. Ima sian nami mulai godang mak. Horas. 100 untuk Borneng, 100 untuk jadi besar kami mah tu dongat tubuh nami atur kamu memang nah. Jadi songon lima tulang hata pangapuos ya kami partikiope pasak mamusia itu rajai. Jadi hulala langsung mahita tu na ulau sadari habisnya non baru pemaret dehita martangiang tarsongoni mana baru mas jalangan gabe tulang. Gimana? Jadi akan hobar tu si asa dibomba tu son. Buru nami. Jadi orang isi may soboru mabuan si buano. Somamu, subolon. Jadi pengantin isinilah kawinang, ke sini dulu. Turunlah ke bawah. Suhu bolon di Somahita. Tadongani apa ngon? Sinilah dulu kita, sama kita. Son. Sini dulu. Sini. Hadap sana. Kamu isi. Ise. Nama buat tas nice ise. Baru Itiop tandokon. Kopernya mana? Dari bawah. Oke. Pakai itu aja. Saya ada tandoki. Saya ada. Allah saya ada.
Ima, tiupamu mak. Oke, nggak lengkap bekan? Oke. Jadi, songoni mamang boru. Oh, lu tulang. Huilala, saya dari renang pangidwata. Jala omma ujung ni ulau tadi bagasa sadarion. Hami petong gomosdo. Apalagi hita na mangulahon. Gomosdo mangido tutuhata. Asahato burukon berekon dililiti adorna. Matututunan. Batuk songonipin waeng si ulau tadi ulau sadari songonope molo pedang disoko pernanina ba alani yang Jakarta mahita ba songonima aleng go hamen waeng sendeng gula non ala markapal do hami jadi songonima jadi langkah pertama pakai kanan ya. Halaki. Balik kanan. Jaloamu, burunami jaloamu tandok. Ido. Oke. Ido. Lek kamu upapanaru. Upapanaru nganion, undak seberek tusan. Jadi doh pas itu datang jadi songoni mahulala. Jadi sebelum kita tutup, mari deh itu baju pasu tongosom. Baju hata nih. Pasu to. Pasu tongoson ido didok hatami surutodim nabadia bosur mabai rohakon agogonmu songgok maturohakon unasai holan manetek gohi sadok dirikon. Tapasadar wakta martangyang wahita. Mauliate madihuali Tuhan di batama nami nausobahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Tung marulupuluk marlasirohami oleh Tuhan di bagasan aryon. Tung pinongbot ari alay totong lupe di pargugoy ho hami. Diliukodami do lasiroha di hami na mangujungi ulon nami sa daryon. Nung nga didongani ho hami siya na mamuka ulon namiyon siya nasugot sa tutikyon. Ala niya le Tuhan mauliate madiho. Salu na nakula hami di bagasan aryon. Bahe may gabihasang ngapon di guarmo jalalas di roha di hami. Nagpiali Tuhan hami na marhula marburu na inggulan do si hotang. Na nang mulak kami ali Tuhan tu bagas nami bi. Dongani ramoti mahami tolhas di bagasan yang nami bi di bagasan haipason. Tu keluarga na baru. Naong majalo pasu-pasu pasari piau di bagasa sadaryon. Ubah kami matu tangam oleh Tuhan asa hona mangaramoti keluarga na baruon. Hona mangajari na sida. Asa gabi keluarga sitiruon na sida. Keluarga na denggan na sida. Nung masih gudang aka hata pasu hata gabi. Nung dipasahat ni salu na namakologi hami. Salu na gabi tangyang nami maili Tuhan. Asang giat maranak marburu. Gabi buru do helan namion. Tujuluanon gabi las dirohay di hami. Keluarga besar Nenggolan na keluarga besar si Hotang. Ale Tuhan, mulutung adong na marlau dosa, ulon nami di bagasa sadaryon, marpamuati maroham, asa gabi tama hami majolak kapasu-pasu na pinaradim di hami. Atong ale Tuhan, dinabaw juko pe hami ulon nami di bagasa sadaryon, o matotong na madongan ni hami, ra madok mahita tangiang aliyaman nami. Aliyaman nami na di Banua Gijang, ipinarbadia magwarmo, Tero maharajaw mo, sa malawan ni Roham di Banua Tungosong na di Banua Gijang,
Lehom matuhami sadaron hanguluas siapa hari. Sisa madosa nami song panesa nami. Idosa ni dongan namar dosa tuhami. Unat kami to diyo tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na puna harajaon. Dot hagugun. Rodia sangapon saliling nililing na. Amen. Amen. Asin ni rohan itu hata Yesus Kristus dot holong ni rohan ni debata ama. Do parsaoran ni tod di parbadi mamadongan ni taulat nion. Rodi saliling nililing na. Amen. Horas madihita. Jadi hita ron naborha, hita mamajalang si Hotang. Oke. Horas mak hita. Nah, selama inangnya ya. Oke, emang baru. Horas mak. Horas mak.